pele ua lava lena. Radio Samoa. Auckland Airport's new transport hub gets you closer. Closer for warmer welcomes, longer goodbyes, and those special moments. Park closer with new P180 short stay parking, just steps away from the international terminal. Ua loa le tautua a le Pacific Finance i nonogatupe mo so o se faamoemoe, maliu, faaipoipoga, aso fanau, saofai, faiga malologa ma so o se faalavelave. Apalai nei loa i le pacificfinance.co.nz pe valaau i le 0800 744 227 e talosaga sau nonogatupe i le va o le $500 ma le $20,000. E 2 minute e fai lau talosaga online www.pacificfinance.co.nz ae tasi le itula e faatali ai se tali. E i ai aiaiga faapitoa. Valaau loa le Pacific Finance Limited i le 0800 744 227, 0800 744 227. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamauliloto mai le kamupani a le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road, Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa, van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le $5,000. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. Talofa Samoa, o Atesh Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. E fiafia e faafeiloai lo tatou atunuu i le aso muamua lenei o Novema ua tatou aulia i le alofa o le Atua. Alo maia o tatou tala mai Samoa. E 4,991 le aofai o fanau aoga i le tausaga 12 ua maea resitala mo suega faapitoa o le SSLC po o le Samoa School Leaving Certificate, ae 3,919 fanau aoga o le tausaga 10 ua maea resitala mo suega o le SNJSC po o le Samoa National Junior Secondary Certificate. Mai ia fuainumera, e na o le 2,816 o le tausaga 12 ua maea totogi pili mo suega, ae na o le toa 2,673 fanau aoga o le tausaga 10 ua maea totogi pili aoga. O le aso Lulu o le vaiaso nei na faamuta ai le totogiina o pili aoga mo suega faapitoa. O le taimi nei, ua manatu le Matagaluega o Aoga ma Aganuu o le a sue uma pea fanau aoga e agavaa i suega faapitoa, tusa lava pe le i totogiina pili o suega. Ae o le a le mafai ona tuuina atu a latou faaiuga o suega nei seia vagana ua maea totogi pili. I nisi o tala o faamai le pipisi ua faamauina o lo o silia i mafuaaga o le maliliu o tagata mai atunuu e 56 o Malo o le Taupulega. Ua faamauina e oo atu i le 150 miliona tagata mai le 30 agai le 70 tausaga le matutua e maliliu mai atu motu tauatiae. Na faamanino e le Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina a Samoa, le Susuga Aiono Alec Ekeroma i le fonotaga i le vaiaso talu ai. O Samoa o lo o taumafai lava e uunai polokalame i totonu o aiga ina ia malamalama tagata i le faafitauli ua i ai nei. Na saunoa Aiono, o lea faafitauli e le o mama i le vaai a Samoa, ae o lo o taumafai e aumai uma tagata ina ia tutū faatasi e faia auala e faaitiitia ai le aafiaga o tagata i faamai le pipisi. Ma o se itu foi na tapa ai le galulue faatasi o atunuu uma o Malo o le Taupulega aua se suiga o lenei faafitauli. E lata i le toa-200 leoleo fesoasoani sa galulue soosoo tauau ma le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e fesoasoani i le saogalemu ma le puipuiga o Malo na malaga mai i le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega i le vaiaso na mavae nei. Na faatautaia e le Matagaluega se sauniga faafetai e amanaia ai le sao o leoleo fesoasoani i le Matagaluega. Saunoa le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, o le sao o leoleo fesoasoani i le Matagaluega ua atagia ai le mafai ona galulue faatasi. E le gata i lea, ae na taua e Auapaau, o le a faatumauina pea le galulue soosoo tauau o i latou ia ma le Matagaluega i so o se taimi e manaomia ai, pe talimalo foi Samoa i nisi fonotaga faava-o-Malo i le lumanai. O le amanaiaina o leoleo fesoasoani na tufatufa ai tusipasi, e le gata i lea, o ni pine e fai ma faamanatu o lo latou sao i le fonotaga a ulu o Malo o le Taupulega. E le gata i leoleo fesoasoani, ae o le toe taliu uma o le toatele o alii ma tamaitai leoleo na malaga mai i motu tuaoi o le Pasefika e lagolago i le Matagaluega i le mataituina o le fonotaga, ae faapea foi le malaga mai o le Tupu o Peretania, Salesa III ma lana Masiofo. Faaalia e Auapaau o se fonotaga o le a le mafai ona faagaloina, ma o le galulue faatasi o le Pasefika atoa, o se tasi lea o pine faamau o le lotogatasi o le aiga Pasefika e fesoasoani le tasi i le tasi. Ma le tala mulimuli, o lo o faasolosolo pea ona pau le tau o le penisini, tiso ma le karasini e pei ona tulai mai ai i le amataga o lenei masina ua aulia i lo tatou atunuu. O le penisini ua pau i le 17.7 o sene, ua tulai mai ai le tau fou i le $2 ma le 81 sene i le lita, mai le $2.98 sene i le lita lea sa i ai. Ua pau maualalo foi le tiso mai le $3 ma le 8 sene i le lita i le $2.51 sene i le lita. E faapena foi le karasini, lea ua faapauina mai le $3 ma le 8 sene sa i ai i le $2.51 sene i le lita. E ui i tau o le lalolagi ma vevesi o lo o i ai i le taimi nei, peitai e le o aafia ai le tau o le suauu e pei ona vaaia i masina nei e lua ua faasolosolo ai ina pau maualalo. Tala ia mo lenei vaiaso, tatou feiloai i le vaiaso fou, le alofa o le Atua, soifua. E silia ma le 100 faleoloa i Samoa e mafai ona faaaoga ai le Talofa Voucher mo faatauga a lou aiga. E le atoa lava se 5 minute e lafo atu ai mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu, ae taunuu i telefoni ma oloa e faaaoga le Talofa Voucher e fai ai le faatau. E mafai foi ona totogi atu ai le cash power faapea le pili o le vai i so o se taimi. Agai loa i le www.pacific40.com e lafo ai se Talofa Voucher mo lou aiga i Samoa. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le 021 o 833 2223 po o le info@pacific40.com. Hey, this is Shane Cameron. You're listening to Radio Samoa, 1593 AM. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oi penina o le vasa. Mala'au uma fua matala. Ta'u mai au mana o au lava. Ia so uma o lenei olaga. Lau pele e sa fai lau miti. Ta eva eva nei le afiafi. Lou manogi wa sasala. Pe o se pua fua matala. Te i mate i o umafaofanga. Lola le. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oi penina o le vasa. Mala'a o mafua matala. Ta'utino mai a wana o lava. Ia so mo nei o aga. Kill around here tonight, sound guy. You're Listen. my sugar honey, make me feel so great. I love for you so real, so my pussy by sing. Se sega, le la lu enga enga. Iwe baba singa ya mama ma le upenga barena. You're my sugar honey, make me feel so great. I love for you so real, so my pussy by sing. Se sega, le la lu enga enga. Iwe baba singa ya mama ma le upenga. Tulasi. Ya mafafau ya olawani. Nei o mau masiasi. Le sua malie o lenei lalolagi. Le galo i le agaga. Ia so mo lenei olaga. My island lady, you're the one. The only one in my heart. My island lady, wana oe. Watasi lava oe la ufa moe moe. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oi penina o le vasa. Mala'a o mafua matala. Ta'utino mai a wana o lava. Ia so mo nei o aga. O le siufofoga matagofie lena o le susuga ia Richard Parker ma nisi nao faatuga mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi, ia ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. Taualuga atu ai le tatou tala mai Samoa i lona faasalalauina i le taimi mulimuli ia o lenei foi aso Faraile. Pei ona e faafofoga i ai le tā o le 8 le taeao analeila, le gata foi loa le itula 12 i le aoauli. Ia, maua foi se avanoa ma se taimi i lenei foi afiafi e faapena ona e toe faafofoga ai ia, ia tatou tala lena pei ona i ai le tautua ia a le faletua ia Lilomaiava Mainavai, ia pei ona i ai le tatou tala na mai Samoa i lenei vaiaso atoa. Taupule i le ola ma le malosi mai le Atua, tatou teulia le tā o le 8 le taeao o le Aso Gafua, o le a faapena ona toe maua mai se isi ona faaopoopoga ia o le toe faasalalauina o a tatou tala pei ona masania le tautua ia a le tatou aufaigaluega ia o lo o galulue ia ma tautuaina le tatou atunuu e ala lea i le tuufaatasia o a tatou tala ia faapena ona logo puialii ai Niu Sila nei po o Aotearoa nei, Ausetalia, Amerika ia ma so o se atunuu o lenei lalolagi ia o lo o faapena ona e alaala ma e papaaao ai ia ae momoli atu e le Radio Samoa tatou tala. Ia ma lou silafia o vaega o mea o lo o tupu i laufanua o le tatou atunuu i lea vaiaso ma lea vaiaso. Lea ua 12 minute ua tele itula e 7, ia ua taualuga atu ai foi ma le tautua ia le afioga ia Leiataua Savea L. Harrington Lavea faatasi ai foi ma le susuga ia Seiuli Isaac Kapauga ia ma le tatou polokalame o le Gagaifo Faiva, ia po o galuega a le paia ma le mamalu tele o le tatou atunuu i lenei foi vaiaso atoa ai ma lenei aso Faraile la la ua aku au kama a ke sau lea e manaia le malulu o le makou potu la la ua aku au kama e fai kofu la ua ma le vai o le ola io o mea aku vai kofu olua ma le vai o le manaia o e fai ma lua kau kaka i le vai o le ola ia aua o le mea i nei e malolosi tele lua migoi a matua le tusa ia ma gasegase na e te lua maua ai. Na la ua ko au kama o ke savalivali mai ma lau vai auli. Ah. Wa o ke le mai. A la ua kofo ko au kama ma le vai o le ola. Wa sole se tautuaga ma olua ia inu le vai o le ola. Io, ia lua atu foi tuu le vai o le ola i kona taavale ae ese lua mea inu. Io. Ia, na e maua le tatou vai o le ola i faleoloa pei ona faalauiloa atu e Leiataua. A, o le mea lea ou te fiafia ai i si ou uso. Ioe, faasalalau atu le tatou vai. Ia, la ou te vaai lava la, o lana faguvai lava la na tumu mai lava i le Aso Gafua. La ou te vaai lava i le faguvai a lau tama e le i inua. Ioe. Ia, manuia le lua toe taliu atu i maota, ia, ma laoa lenei afiafi. Ioe. Maua foi se mafutaga lelei ma lua taitoalua, ia, aemaise lua fanau e toatele, ia, ma, ma isi vaega, ia, leaga lea ua weekend tatou, lona uiga, ia, o le alu foi le laigatama faataamilo i lenei foi afiafi. Toe maua le tatou polokalame lena i le aso a taeao, ia, ma le afioga ia Leiataua, ia, ma le tatou tano ava i le 12 i le aso a taeao. Tatou see atu te momoli atu mo le tatou tala o le tau i lenei afiafi ona faagasolo lea o le tatou polokalame se i afa le itula e 7, ia, o le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Lagi lelei le tala o le tau mo tatou i le aso faamauina, ia, le 22 tikeri lona vevela pei ona i ai tatou i le aso 11 lona malulu. Mai lava foi le taeao 19 minute tea ai le itula e 7 i le taeao na oso mai ai le la, mau malie atu le 17 minute tea ai le 7 i le afiafi o le aso. Lagi lelei foi le tala o le tau mo tatou i le aso a taeao 16 12 lona maulalo, faagasolo atu foi le aso sa 17 12 lona malulu pei ona i ai le aso Gafua o le vaiaso a sau le faamauina i le 16 tikeri lona vevela 10 lona malulu mo tatou pei ona i ai. Sauni sau faigamalaga mo le tatou atunuu o Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, la fai mai le lagi lelei le tala o le tau mo Samoa i le aso. Vagana ai nisi o vaega e faapena ona taulu vavasolo ai nei timuga ma tou faatautau le tala o le tau, aemaise nei timuga pei ona i ai. Ia, ae tumau pea lona vevela i le 30 tikeri 27 lona maualalo pei ona faamauina mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. O le gataifale o le tatou atunuu, tatou soso mai le tatou gataifale Aukilani 18 minute taga le itula e 8 le taeao na sua mai le gataifale o Aukilani, mau malie atu le 17 minute tea le 8 le po ananei. O le nofoaga o Onehaga 1 le minute 11 le taeao sua le gataifale, mau malie atu le 24 minute 12 le po ananei. O le nofoaga Muriwai Beach le faamauina 19 minute tea le 10 le taeao sua le gataifale, ia ona mau malie atu lea i le 11 le po ananei ma le nofoaga pei ona i ai le tatou faaseega. Manukau Heads 28 minute tea le 10 le taeao sua le gataifale 7 minute 11, ia o le a toe mou malie atu ai ia le na foi ia gataifale mo le tatou atunuu, ia pei ona faafofoga mai i lenei foi vaega o le afiafi. O le kalena o le faiga faiva, fai mai lau vaega ia, lagi lelei le aso faapena taeao faagasolo atu le aso Lulu, sole, matautia, a lea ua oo le aso Lulu, sole o tatou lea ua le aso Faraile, a. Lona uiga, nei taeao, aso Sa, aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, beautiful pani apple le tulaga e pei ona i ai le tatou gataifale, a. Lona uiga, so o se vaega lava e te alu e te fagota ai, a, ia pe te alu e togi ai lau ofe, pe te alu e togi ai lau upega, ia pe te alu foi e te lama, a, maua lea. Ae tautuana ma oe si au tama au le lama i le sami. O te lama i luga o le laueleele i te ua e uki ane ai se isi. E lamalama ane ia e maua ane ai se au mea o nai tama sese la e feoai i luga o le auala, a, ona faaletonu ai lea o le faaiuga o lenei foi vaiaso. Tala ona o le tau ma le gataifale o le tatou atunuu. Ia, faapena foi ona ripoti mai le Ofisa Vaai Tau i Aukilani faagasolo i ia fuafuaga mo le faaiuga o lenei vaiaso. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. E ofaga manu i uluulu o laau, auā e fafaga i fuga o laau. A o le tagata, e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua faafanauga a Laumei. E faapea se mau o le talitonuga o tagata Samoa i le i'a lenei o le laumei, e i ai ona uiga le lelei pe a faatoa fofoa ona fua. Fai mai o le taimi lea e oso ai le mataai o le i'a i lana lava toloai. Na te iloa lava le taimi e fofoa ai, ona alu ane lea ua faatafetafea mai i le aau e faatalitali mai le agai atu o tama'i laumei, ia po o lana fanau, ona toe aina lava lea e ia. Ia fai mai foi alii o le i'a sa a o le matua leaga amio o lenei i'a. O le uiga o le upu ua faafanauga a Laumei, o le toe nofo lava o le laumei ma taumafa lana lava fanau. O le natura lava lea ia o le i'a o le laumei ma e le afaina lea ia i latou. Peitai, o le vaai i ai a le tagata, o se tu ua matua le migao ia foi ituaiga uiga. E faaaoga e faamatala ai se tasi o uiga le taupulea, le alofa, le popoi e masani ona tupu i le va o matua ma a latou lava fanau. O le solitulafono lea ua taua o le faaoolima mataga ma le mataifale. O lona uiga ua toe ui lava le tama i lona afafine, ia, po o le tinā foi i lana tama e ala i ni feusuaiga ma nisi faiga mataga. O se luma o aiga lea mea, tafefe. Paga lea, o nei aso, ua faatupulaia ma ua fai ma taaloga a nisi matua le faafanauga laumei i a latou lava fanau. Na ou fesili atu i se tasi o tinā papalagi faatau oloa, sa i se fale oloa, ona o se oloa sa ou fia maua. O lea e tau sasalu atu lau nanu, ae ua ou tei i le faapea mai o le papalagi, Malo le soifua! E i ai se mea o e fia maua? Na ou tei ma fesili i ai pe faapefea ona lelei lana faa-Samoa. Ae tali mai o ia ua leva ona ola i Samoa. Sa fai a la faatoaga ma pisinisi i Samoa ma lona toalua Samoa. Na iu ina faamatala ane ai e le olomatua papalagi faapea na oo i lo la aiga. E momomo lou loto i le tala a le loomatua. Na alu faatasi ma le la faatoaga ma lafumanu ma le fanafanau o siana fanau teine i lo latou lava tama. Na oo ina vaai tino ma maua e lenei tinā ia faiga a lona toalua i lana fanau teine, peitai, na iu lava ina le toe ano i ai ona o le fefe i lona toalua. Ae na faapena foi ona talia e teneiti lo latou tama ona o le fefefe tele, ona pei ai lava lea o se uiga masani. Na sau e tafao mai i Niu Sila i lona aiga, ona toe vili lea ma talanoa i le toeaina o ia e le toe foi atu, ae fai faalelei si ana fanau ma a latou fanau. O se mea matuia na faamatala e le olomatua, ae le i aliali lenei mea i na taimi. Peitai, e talitonu, o lo o sisila fofoga o le Atua i nei agasala. Ua faafanauga a Laumei. Ia manuia lau faasouga lenei aso Samoa. 1593 Amo Radio Samoa. O le susuga ia Asiava Tuipea Atonio ma le faaopoopoga na o le tatou polokalame o le mau faa-Samoa moni le taualuga ai foi lena o lenei vaiaso ma lenei aso Faraile. Ia pei ona i ai le tuufaatasia o le tatou tala lena, aemaise o le tatou polokalame lena Alagaupu mau faa-Samoa moni. Ia ua ia alo ma fanau lavaoa o le tatou atunuu pei ona i ai lenei va e matautia foi i aga o lenei mea o le laumei. Ah, so le kafio la e. Ia, faafetai le susuga ia Asiava Tuipea Atonio ma le faaleoina o le tatou polokalame lena e ui aga gasegase si ou uso. A la e malosi lava, la e malosi lava Asiava e fai mai a la ua alii o Asiava o la e ma'i ae lau ke vaai a la e malosi si ou uso. Asiava, alofa atu mo oe ma toaga inu au fualaau. Ioe. Tatou tala lena la mafai ona toe faafofoga i ai ia i le aso Gafua i le vaiaso a tau. Se tatou e kasi tatou pesi, kasi tatou pesi tatou e vai foi lenei afiafi ina ua 22 minute ua tea le itula e 7. Ia, ma le tautua le Radio Samoa 1593 a mo i luga o le auala faatalofa atu faifai le mula usa. A vili aku han, fai ai han, o ke vili soo mai lo ke luga o le auala o le pisi le mea. Ia faapea foi ngā e pi o le be all. Mai o i maua. Fantastic Band. Faafiafiaga mo tatou mo le manava o galuega. Faafiafiaga mai le tatou faili o le Fantastic Band i lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua le Radio Samoa 1593 a mo. Ia, ma le tatou tautua aemaise le tatou polokalame faagasolo Brisbane. Are you ready? Ioe. Ia, o le faaiuga o le vaiaso lenei. Ia, o le a faapena ona fai ai le tatou faafiafiaga i tou laufanua. Masalo na ua outou silafia le nofoaga e fai ai le faafiafiaga a le Fantastic Band pei ona masani ai. Ia, lana foi tautua e le gata i totonu o Aotearoa nei, ia, ae faapena foi i laufanua o Ausetalia, nisi o taimi o le tatou atunuu o Samoa. A o lea la faa matau atu pei ia la o le tatou faafiafiaga o le faaiuga o le vaiaso lenei, vaai sau babysitter a, ia ma eva faalelei, leaga o le aualii ia e le, o au tama ia, ke iloa na o, na o ai foi, ke iloa na o lau tama o kiligi e le i faaipoipo. Ioe. Ioe, e le i faia foi se lua toa a lau tama. Ioe. Ia le aualii e amata mai ia Siata a, ia ma, ma lau tama o Malo, ia ma si ou uso le Kapesi, aualii na ola le toatele o le fanau. Ioe. Ioe, o tele o fanau a le aualii na. Ah. Ia, aua ne i galo le tatou faafiafiaga na faaiuga lenei vaiaso Brisbane aulelei. Ia, lagolago ane ia taumafaiga alo ma fanau, ia aua foi le tulaga o le musika, pei ona i ai lau fanua Brisbane i le faaiuga o lenei vaiaso. Tatou see mai le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. 377 1593 le tatou laina, lea ua tatala mo oe, le gata foi, le mafai ona e faaaoga mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. Ia, faapena foi ma le tatou email i le isi itu lea, onair@radiosamoa.co.nz. Ia, mai e lau faamanuiaga o le aso fanau. Pe faapea o le aso lau birthday, na e call mai le ia te au. Ah. Talia se tatou valaau faatalofa atu Iosefa Kalolo, faafetai le faatasi mai Ami Robert, faatalofa atu foi ia Leaupepe a Ioane Tinoga, soifua manuia Leaupepe, a Edward Asia, ui talofa i si ou mea lele ia. Alofa atu auso, manuia le faamoemoe i le faaiuga nei vaiaso. A Toga Feausina Mose, Alofa atu uso, faafetai le faatasi mai. Lio Sale, a Silivelio, malo soifua manuia Lio. Ioe, kasi lea tagata o matua matautia le mea lea ua i ai. Ioe. Alofa atu Lio, faafetai le faatasi mai lenei afiafi. Tina Gauaga le gata foi le Mariana le sa mai Tokoroa. Faatalofa atu Mariana, Nicola Ulu, ia le gata foi lea Queen Savelio alii o aiga Aperamo. Malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Ao Tinifo le mafuta mai soifua manuia Ao. A faatalofa atu foi i le toatele o nai a tatou paaga le mafuta mai Tiai, Tiai, malo le soifua manuia mai Brisbane, Tiai, mai le faafiafiaga lena le fantastic lea e faaiuga lenei vaiaso. Faatalofa atu foi Sale Faiva, malo le soifua manuia. Ia, Pelenise o Sovale, malo le soifua manuia. Ia, ma le toatele o tatou paaga pei ona i ai. Tatou laina lo matala mo oe a se i ou savalivali atu i luga o le tatou email pe isi na tatou faamanuiaga po o le tatou email. Ia, aua foi le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i le aso. 377 1593 le tatou laina ua matala mo oe mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Ia, i le faaiuga o lenei foi vaiaso aemaise ai o lenei aso Faraile. A lelei le auala le tatou valaau talofa. Talofa Sau. Soifua manuia tina, saunoa mai mo lou avanoa. Faafetai mo le avanoa. Ia o faamanuiaga ma alofaaga mo le ulu matua a lenei aiga, le i le au Punifaga Sauvila Noa Ainoa. Ia o le aso nei na whanau mai ai nei atalii. Ia sa manuia lou aso fanau. Ia le Atua ia te oe maua le malosi o le tino aua le feagai ai ma au galuega. Ia aemaise foi o tofiga o valaauina ai oe i le talalelei. Ia le Atua ia oe. Ia maua lou malosi. Ia faafetai mo mea uma o lo o e faia mo le tatou aiga aemaise o au. Ia faamanuiaga na avatu i lou tinā mo outou fafine e toalua o Rosa Bell ma Aluema ma le Episkopo i Ausetalia. Ia o uso o Tavita ma Fili Tuna. Ia lau fanau ma fanau o uso, fanau o outou fafine. Ia e faasilisili alofaaga o lou tinā o lau fili a Paula Ainoa. Faafetai sau manuia le afiafi. Alofa atu Alaufili, faafetai le valaau mai, manuia foi ia le aso fanau o si ou alo. Ia, soifua. Ia, alofa atu. Talofa. Talofa sau. Soifua manuia tinā. Ia, malo foi le tautua atunuu. Ia, o alofaaga ma faamanuiaga o le aso fanau o le tamaitai lea o Amilaina Sapolu. Ia viia le Atua Amilaina ua faaopoopo nisi aso o lou ola i lenei foi aso. Viia le Atua, faamanuia le Atua ia te oe aua lava le galue ai tofi ma tiute aua si o tatou Ekalesia. Ia alofagia e le Atua faaopoopo nisi aso se tele o lou ola aua lava le auaunaga. Alofaaga mai nai ou matua o Tavita ma Alolae, ma si ou tuagane e toatasi o Filipo. Ia aemaise Atonina ma le fanau mo oe Amilaina, ia manuia tele lava lau aso fanau. Faafetai lava sau, manuia lau galuega i lenei po. Faafetai tinā, manuia le aso fanau o si ou alo. Alofa atu, manuia le faaiuga o lenei vaiaso. Faasoifua ia. Tatou laina na tala atu mo oe lenei foi vaega o le afiafi 3771593 ia nai minute le totoe o le tatou polokalame ma le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. Ia 3771593 le tatou laina ia o lo o matala atu mo oe i lenei foi afiafi la foi maua atu luga o le tatou Facebook page, ia le gata foi lea o le tatou email ia ma le tatou faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi 3771593 ia le faamanuiaga o le tatou aso fanau pei ona i ai le tatou tautua a le Radio Samoa 1593 amo ia ma le tatou polokalame faagasolo. I si tatou aso fanau lelei ai. Oi kai lelei ia. Ia lelei pea le ua vaai atu ua leai se tatou aso fanau. Faafetai, faafetai lea ua maea nei e tatou faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua ia ma le tautua a le Radio Samoa 1593 amo i lenei foi vaega o le afiafi. Latou uma lava ua aulia mai le aso outou aso fanau ma aso soifua. Ia manuia tele outou aso fanau, tatalo i le Atua maua nisi aso se tele mo outou uma lava ia aua lava mafutaga ma aiga ma fanau. Mai le Pulega ma le Aufaigaluega Radio Samoa 1593 amo, manuia tele outou aso fanau ma aso soifua i lenei foi aso Faraile. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Monroe mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa Fomai i Māngere i tafatafa ane o le McDonald, a o Monroe i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. Mai moa i lau fetuu Samoa le au lakapi liki a tamaitai Samoa i le Aso Toonai nei, le aso 2 Novema i le 5 e tea i le afa le 5 i le malae a le Go Media Stadium po o le Mount Smart Stadium i lana taaloga faitaulia ma le Fiji Bulikula. O le avanoa faaauro lenei mo lau fetuu Samoa mo le ofi atu i le ipu o le lalolagi i le tausaga fou i Farani. Faatau loa sau ticket i le ticketek.co.nz e tapuaia ai lau fetuu Samoa. Ona taualuga i le taaloga mataina alii i le va o le Kiwis ma le Matemaatoga i le 5 e tea i le 8 i lea afiafi. Go Fetuu Samoa! Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. E le utu lava le tatou taimi le wati lenei afiafi 22 minuto na tale o le 8 i latou uma ua ulia mai tou aso fanau ma aso soifua i le aso. Faafiafia le Pacific Love Band, ia, ua foi ia alofaaga mo le po mo le tatou atunuu ua ulia mai aso soifua i lenei foi aso Faraile. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Talofa Sisifo e, ua oo mai le taimi e te faatofa ai i faailoga mo lau pini lapisi. Mai le aso muamua o Tesema 2024, o le a le toe moomia ni faailoga mo pini o lapisi i Waitakere. Na o le faataavale lava o lau pini i autafa o le aualatele, ae le i taina le 7 i le taeao, i le aso e ao ai lapisi e le pulega a nuu o Aukilani. Saili i le bin tags mo nisi faamatalaga. All Together Auckland. Talofa o au o Leilani. Matou te nonofo faatasi ma lou toalua, le ma fanau ma nai ou matua. Ou te valaau i le Healthline pe afai e lagona le tino mai e se tasi o i matou. E leai se totogi o lenei auaunaga, ma e mafai ona ou talanoa i se tausimai mo fautuaga tau soifua maloloina ma faamatalaga i mea e tatau ona fai. Ou te valaau i ai ae le i tigaina se isi o i matou. E avanoa i taimi uma, 24 itula o le aso, mo aso uma o le vaiaso. E maua foi le fesoasoani mo se faamatala upu pe afai o e fia talanoa i lau lava gagana. E leai foi se totogi. Valaau loa le Healthline i le 0800 611 116. Mai moa i lau Fetu Samoa, le au lakapi liki a tamaitai Samoa. I le Aso Toonai nei, le aso 2 Novema, i le 5 e tea i le afa le 5, i le malae a le Go Media Stadium po o le Mount Smart Stadium, i lana taaloga faitaulia ma le Fiji Bulikula. O le avanoa faaauro lenei mo lau Fetu Samoa mo le ofi atu i le ipu o le lalolagi i le tausaga fou i Farani. Faatau loa sau ticket i le ticketek.co.nz e tapuaia ai lau Fetu Samoa. Ona taualuga i le taaloga mataina alii i le va o le Kiwis ma le Matema'a Toga i le 5 e tea i le 8 i lea afiafi. Go Fetu Samoa! Radio Samoa. Le ua tulai mai le tatou taimi le uati 14 minute ona ta lea o le 8. Talo 8 faatasi mai nei faletua aua foi le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Ia, pei ona masani ai ia lenei foi vaega o le afiafi ma le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo. Na ia tatou faasilasilaga faalauaitele, ia le ua taunuu mai ia te au ia ona faagasolo foi lea o le tatou polokalame ma le tatou tautua i lenei foi afiafi. Tatou faasilasilaga ua taunuu mai o le Team No Excuse Zumba Talofa Samoa manatua le tatou Zumba le Team No Excuse i aso tofi uma e pei ona masani ai. Faia lea le Oma i Otara Music Arts Centre i le taulaga faatau a Otara i le afa 6 i le afiafi. E leai se totogi o lenei Zumba, susu mai tatou fiafia ma faamalositino faatasi aua le tatou soifua maloloina. Maua le tatou Team No Excuse i le tuatusi 6 i Linda Crescent i Otara. Ia, pe a maua sou avanoa, ia, e fai ai sina faamalositino i aso ma taimi pei ona taua i luga. Vao filifili ma le tatou tusi o le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. O nisi o tala tuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave pei o faapoipoga, maliu o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia, ma le tele o le gagana faaaloaloga e $70 le tau. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 343 Hopewell Avenue i Manukau e maua ai mo nisi faamatalaga valaau le 262 1593 262 1593 ia pe tagai ane i le shop radiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka mo a tatou tusi lena. Aiga sa mauala i vao, vaovao o le pala. E mua pea le faapolo ma le faasagi i lo tatou tapaau sili lalagi, ona e ausaga le tu aao ma manusina le sola lana pule faasoasoa i lo outou soifua ma lou nei ola. Faafetai ua sopo mai lo outou soifua i lenei taimi o le tau faaiuiuga o le tausaga. Ae o le a taoto ia faamaene o tai loloto o outou paia ma mamalu, leaga e faigata o Samoa o le i'a e ivivia, e le mafai e se upu ona auauina o outou sa ma faiga, tulou, tulouna lava. E faasilasila atu ma le ava tele i suli uma o le aiga sa mauala i vao, vaovao o le pala, o malie, o lo alala ma papaaao i Niu Sila nei. Fia faia se tatou feiloaiga i le aso Toonai 2 o Novema le itula 11 i le taeao. Nofoaga o le 70B ma Entire Row i Mangere Bridge e talo atu ai suli o le tatou aiga ina ia auai mai i lenei fonotaga taua aua le tatou faamoemoe mo lenei tausaga fou. Mo nisi faamatalaga atili, faafesootai Maualaivao Filipo Filimaua i le 022 561 5779, po o Galumalemana Tanielu Taito i le 027 494 4260. Sainia Maualaivao Filipo Luteru Filimaua, Sao o le Aiga, Sa Maualaivao Vaovao o le Pala i Malie, le tatou faasilasilaga lena i lenei foi afiafi. Mafutaga Vaiala. Mo alo ma tama fanau a Vaiala i Vaimauga, faamolemole e fia faamanatu atu le tatou faatasiga i le Maota o Mauga, Lagafoaina Jason i le 109 Hillcrest Row i Papatoetoe, i le tā o le 1 i le aoauli, Aso Toonai 2 o Novema 2024. Manatua mai lau resitala e pei ona ioeina. Soifua, Figota Ulu Aviata mo le laulau mo nisi faamatalaga valaau le 021 299 5895 po o le 021 259 3405 po o le 021 357 661 021 357 661 i le ava ma le faaaloalo. Afioaga o Sataua, a Sataoa Safata. O le a ee ia i Lagitapu, ou paia le popo Samoa aua o sa lava mai le vavau e oo i le faavavau. E talo atu i le tatou nuu le paia i tamalii ma failauga, faletua ma tausi ma tama fanau uma a le tatou nuu o Aumau i Aukilani nei. E faapea foi Paolo ma Gafa e malu ai lenei nuu iā Samoa o lo o afifio maumau i lenei atunuu. O le a faia le tatou feiloaiga i le aso Toonai nei 2 Novema 2024 i le itula e 1 i le aoauli. Se i o tatou faasoa e tusa o le mataupu na taoto mai i le tatou feiloaiga muamua. Nofoaga e faia ai 14 Cape Row i Magele i Aukilani. E manaomia lava lo tatou auai uma e fefaasoaai ma soalaupule lo tatou faamoemoe ina ia maua se tonu mautū e tusa o le mataupu e pei ona fofoga i ai le tatou nuu. Taitai mai South Plate aua le fofoga taumafa o le aso, tatou feiloai ai i le manuia e ala i le tausiga o le tatou Atua. Mo nisi faamatalaga e te fia malamalama i ai, valaau mai le 021 253 6441, 021 253 6441. Faafetai o le laulau ma le mafutaga. Mafutaga EFKS, Vao Tupua Falealupo. O le a taoto ia faamaeno tai loloto paia Samoa, e mai Saua seia paia Fili ma Puletuu, tulou, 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 tulou lava. Ae faasilasila atu ai ma le ava tele e tatau ai i le paia ma le mamalu o le mafutaga a alo ma tama fanau a le Ekalesia EFKS i Vao Tupua Falealupo. E faapea, o le a toe suia le tatou feiloaiga e pei ona atofaina i le aso 31 2024 i Glen Eden le nofoaga e pei ona masani ai. O le tuatusi po o le address o le 20 West Wall Hall, a Street turn right i le runabout lea i luma o Kelston Shopping Centre. Faamoemoe o le a tatou fesilafai ai i le alofa ma le, i le alofa o le Atua i lena aso. O lo o sainia lenei faasilasilaga e le Taitai Fono ma le Laulau. Faafesootai mai le numera o le telefoni o le 021 188 5984, 021 188 5984 po o le 021 080 6944, 021 080 6944 po o le 027 489 093, 027 489 093. Faafetai lava i le ava ma le faaaloalo. Sports equipment. Laisa tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai. A, mo mafutaga ma au kirikiti uma e fia maua ni malae mo taaloga mo kolegiga. O le a faia le tatou fonotaga lona lua i le nofoaga masani i le malae Naki a Ngati Park i Otara i le aso Lulu 6 Novema 2024 i le afa o le 6 i le afiafi. O le afiafi foi lea o le a tufatufa atu ai malae mo i latou sa auai i le fono talu ai. Faamolemole, a manatua mai le resitala mo nisi faamatalaga faafesootai Nancy i le 021 023 o 9149 021 023 o 91 49 po o Petelo i le 027 383 6642, 027 383 6642. Faafetai Sola Sa'u Tafiaga o le Taitaifono Aukilani Pasefika Kilikiki Association o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Ia faafofoga mai tatou e manaomia ia lou auai atu i le fonotaga ia ma le lesitala ia a Lauau ia ma maua ai foi ia tulaga ia o malae o le a faaaogaina e Lauau ia mo koligiga aua ia le taamilosaga kirikiti. Pei e i ai isi taamilosaga kirikiti e fai i le faaiuga o le tausaga ia aemaise ai o Ianuari seia alu atu ia Fepuali, aua o le taimi lava lena o la e mafagafaga a. Ia, tulaga pei ona i ai ia faagatama o le kirikiti ia ma le tele o liki kirikiti e faagasolo ia i le tausaga fou po o le amataga o le tausaga fou. E foi lava nisi o i latou e fiafia e taaalo i le kirikiti i le faaiuga o lenei tausaga. Ia, pei la o le tatou faasilasilaga lea e patino i au kirikiti ia o lo o faapena ona masani ona auai i le taamilosaga ia pei ona masani ai. Ia, faamanatu mai, agai atu ma avatu ia le lesitala o Lauau, ia aemaise vaega pei ona manaomia. O nai a tatou faasilasilaga na lea ua taunuu mai ia te au i lenei foi afiafi, ia ma le tautua a le Radio Samoa 1593 amo, pei ona i ai le tatou polokalame ia i lenei foi afiafi. Nisi vaega e te fia malamalama ai, ia valaau mai le tatou telefoni i le Aso Gafua seia paia lona Aso Faraile, 262 1593 262 1593. Galuafi Leaupepe, faafetai le faatasi mai, alofa atu. Amanda Tualogo, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi Tiga Gauang, ia alofa atu. O Brisbane, ae ou te le o mailoa la po o fea o Brisbane. Fai ai le faafiafiaga lea le Fantastic. Ia masalo o lo o silafia e nisi o i latou faapena ona agai i ai, ia se i velo ane i luga o le tatou Facebook. Ia aua ia le autafao a Brisbane i le faaiuga o lenei vaiaso i faafiafiaga o le Fantastic. Sina Leo, soifua manuia. Reupena Saetasi, malo le soifua manuia. Alii o Aiga Aperamo Faletagoai, faatalofa atu. Mele Brown le mafuta mai, faatalofa atu foi. Hala Jamie Hala, malo le soifua manuia. Gauta Saausi, malo le soifua manuia. Maole Pone i Ausetalia, malo le soifua manuia lenei afiafi, faatalofa atu foi ia i nisi o i latou pei ona maua mai le tatou polokalame ma le tautua Radio Samoa 1593 amo i lenei afiafi. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o lau leitio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Talu oe ia i le mafutaga fai pea o oe ma au so o se mea. Afai lava ua e sola tia i ita pei o se pologa ae ui i lea o oe lava ma sou alofa. sou alofa Ai ui i lea o oe lava ma sou alofa. Ae sauia oe la'u pele ua uma atu nai o'u manatu Anuia i le lalolagi e talisafai ana maulaki Le finagalo e le seua o le Atua e le fo'i faalua o ua alofana ua uma i taua. Talofa i lo'u fiafia o le agata talu oe ia i le mafutaga fai pea o oe ma a'u so o se mea. Afai lava ua e sola tia i ita pei o se pologa ae ui i lea o oe lava ma sou alofa. Ae ui i lea o oe lava ma Faafiafiaga na mai ia Mau toatasi a Suao ia ma nisi o fatuga mo tatou i lenei foi vaega o le afiafi. Tina Gauang, le ua faailoa mai e Terry Fuimono Finai, 23 Station Road, Tara, Brisbane. Fai le tatou faafiafiaga na le Fantastic Band mai Aukilani i le faaiuga o lenei vaiaso. Raupena Saetasi, alofa atu, ia mo olua ma le uso ia Gaiava, ia le mafuta mai Hastings, malo le soifua manuia. O mai olua, olua kama lelei ea pea. Alofa atu, faafetai le faatasi mai. Dr. Ray, faafetai le faatasi mai le mafuta mai Brisbane, ia ma tulaga pei ona i ai le tatou polokalame i lenei foi afiafi o lona aso Faraile. 2 minute ua tea le 8, faatasi mai nai tina, ia mo le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Ioe. Na ou misi le polokalame le aso Faraile le vaiaso na se i mavae atu nei. A lea ou te vaai atu sole matua ua atili ai na malolosi nai tina sole. Ioe. O le mea lea e pei a ou le sau ua malolosi, a ou sau pei ua vaai atu pei ua tau mama'i pei. Ia ae ui i lea, viia le Atua i le ola ma le malosi a le matou aufaigaluega, o le matou au galulue. O lea ua aso muamua o Novema, 2 masina le totoe uma le tausaga, a o loo pule alofa le Alii e maua pea lo la malosi. Ia, aemaise le faamalologa a le Atua i nai tina, aua le faaauauina o le la tautua. Ia, aemaise ai o le fesoasoani mo tatou e afea i gasegase ma ma'i o le tino i so o se taimi o le tausaga. O le mea lea, tatou faaavanoa lenei itula ma nei minute, avatu ai le tatou siigamai i luma o le Atua. Masalo nei te faafofoga mai, a o lo o tigaina lava lou tino e ala i ma'i. Masalo foi o lena e te ataata mai, a o lagona lou faanoanoa i le tele o faafitauli fetaiai ma oe. E i ai foi nisi o nai a tatou aiga, ia o lo o faapena ona sii gasegase mai le tatou atunuu o Samoa, aemaise lava o i inei, ua leai se tali. Ioe, ia, ae tatou tatalo i le Atua pei ona faatasi mai nai tina mo le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Faatalofa atu i si ou uso ia Setu, faletua ia Veve 36 le mafuta mai uso, o e i nei i Niu Sila po o gae ke i ngā i Samoa po ua e oo i Alapi. O le mea lea, ia alofa atu mo oulua. Usi mai e le faafofoga le faapopoga o le tatou polokalame, tatalo mo oe, ia, pei ona i ai le tautua nai tina i lenei foi afiafi. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai. Mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai. Mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe. Siia e lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. Malulu e mea uma mo au. Silafia e ia ou manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei, lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe. Siia e lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe. Siia e lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. E lelei, e lelei oe. Faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua ma le lagi e mama. Aso muamua o Novema, viia le Atua i Lona agalelei ma le taitai mai o lo outou soifua ma lo matou ola, ia tatou feiloai ai foi i lenei afiafi. Hallelujah. Ia, Samoa e, o le o Salome Mitomoe lenei. O Talosaga Lotoifale, Pule Tiuato, Seiuli Pule Tiuato, Talofa Samoa. Ma se faaopoopoga o la tatou polokalame. O le tatalo mo oe. Amene. Ioe, Ieova e, o le olo maualuga le papa e le maluelue. Ieova lo matou Atua, o lau afio, le faamoemoega o le malosi. E te aumaia ma soloi eseina ai mafatiaga o popolega ma le atuatuvalega. O maʻi ma puapuaga matou te lē natia, ae faailoa atu ona e leai se mea e faigata i le mana o lau silafaga i auala loloto, maualuga ma le lautele. E tele ina le au i ai le iloa o le tagata. Ae o lau Afioga, i le muamua Korinito mataupu e 12 fuaiupu e 9, a ua e fetalai, o lou alofa tunoa, e lava lea e fesoasoani ia te i matou auā o le vaivai e faaatoaina ai lou mana. Auā Ieova e, o outou uma sa faapei o ni manu ua se lava i latou, ae ua taitaiina mai i tatou e le Atua i Lona alofa tunoa e pei ona taua e Lana Afioga. Auā o Ieova o lo tatou leoleo mamoe o Ia. O ana Afioga e tatou te lē matitiva i se mea e tasi. E lē mativa i le malosi o le tino, o le loto foi ma le agaga. O lau faauuga mana Ieova e faamanuiaina ai la matou auaunaga. E te faafofoga, e te talimanao, e te faamagalo, e te faamalolo. O le olega ma le faatoga a ou tagata. Aleluia! O le a taitaiina lea i lenei afiafi i lau upu faauuina. Auā o lau upu o lo o i ai le ola, o lo o i ai le faamalosiaga. O le upu e fesoasoani ia i matou, o au afioga, o le ala lea upu moni ma le ola. E le maua i matou au faamanuiaga, e le alu atu foi se tasi i le Tama pe a aunoa ma oe. Auā o lau upu na auina mai, na faia le faaolataga mo i matou. Liu tino tagata lau upu. Aleluia. Ona faapena ai lea ona i ai lau faauuga fou, faauuga mana e lou afafine, Lady Salome Mitchell, mo le folafolaina o lau upu. Faaaogaina o ia e te fetalai mai ai. Ia ae tainane a le Atua lau faauuga mana i le Alii faasalalau, lou atalia sau siufanua le Atua mo le mo le faauuga o le gagana talatala. Amene. E faalogologo mai ai ou tagata i so o se atunuu o maua mai ai ia lenei auaunaga. Ioe lo matou Tama Paia e, o lau faamanuiaga i le Alii Pule ma le Tamaitai Pule. Aleluia. Le Alii Faifeau ma le Tamaitai Faifeau. Ia, o Lui ma Ane Ia, Lui ma Ane Ponifasio. Glory to God. Ia, aemaise foi au. Ia, saga. Le auauna fia taumafai Ia. mo lau afio. Ia manatua Julia ma lana auaunaga po o fea lava o faapena ona ia tatalo mai ai mo i matou foi i lenei vaitau o le afiafi. Aleluia. Ia lo matou Tama Paia e agalelei i le aufaigaluega uma a le Radio Samoa. Amene. Alii ma tamaitai faifeau, se o atu i se o aupito itiiti o faaaogaina i totonu o lenei alaleo. Le Alii e lo matou Tama, avea i matou o ni auauna e anaana, ma alolofa, ma faamaoni, e auauna ai mo oe. O faafetai Iesu, tali manao mai lau afio ia matou tatalo, ona o lou lava suafa. Amene. Amene. Faafetai Saga. Ia o se tatou faamalosi i lenei afiafi, e faapea le faauuga, naunau i le malumalu o le Atua. Salamo e 84 e maua mai ai le fuaiupu e faapea, e faatauaina i lenei afiafi le fuaiupu lea, O Ieova le Atua O ia lava, o le la lava ia ma le talitā. E foaina mai e Ieova le alofa tunoa ma le manuia. e lē taofia e ia se mea lelei i e ua sao lo latou savavali. Amene. E leai ma se tasi o tatou e asa ma le faafeagai ma ni faafitauli o le olaga. E tofu lava i tatou ma ni faamatalaga i taimi na tatou i ai i ia vaitaimi, po o le lugā po o le lalo, a, taimi o manū ma taimi o puapuaga, i taimi o le manuia ma taimi o faafitauli foi. Ae i lenei afiafi, o se fesili e faatupu manatu mo i tatou uma, po o le a sa tatou molimau i taimi tatou te tauivi ai ma faafitauli ma ni puapuaga o le olaga. O ai o tatou talanoa i ai? O ai o fesoasoani mai i o tatou faafitauli? Fai mai le ulutala na ou faitauina, a. Fai mai le ulutala o le, o le Salamo la e faapea, fai mai ua matuā naunau le tagata o le Atua e alu atu i lona manumanu. Atonu e utiuti ni faafitauli, ni tigā e oo i le toatele o tatou, a? Amene. Aemaise lava e o lo o i ai le malosi e taumafai ai e finau ia foia ia faafitauli, ia amuia latou, o le tatalo, o le fai o togafiti ma mea e tatau ai ona, ona vave ona foia faafitauli. A o nisi o tatou, e fai lava sina lavelave o ni faafitauli tatou te feagai, o ni gasegase o le tivo, tino ua leva ona tatou tauivi, o ni ulugalii ua faaletonu mafutaga, ua afaina ai tino ma mafaufau, o fanau ua faaletonu mafutaga i le va o matua ma aiga. E fiu e tau faalelei ae paga lea, e toe, e toe foi lava i le mea tuai. Ia ma le tele lava o isi puapuagā tatou te fetaiai. Se i tatou faalogo tasi atu lava se i ou faitau atu nai fuaiupu mai le Salamo ua filifilia i lenei afiafi. Po o le a se finagalo o le Atua mo i tatou. Salamo e 84, o lea e mitaʻi ia Talaina Saga. Ieova o Aue, e matuā manaomia ou afioaga. O lo o naunau lou agaga ma ua lailoa i le fia alu atu i lotoa o Ieova. O lo o alaga fiafia lou loto ma lou tino i le Atua soifua. E moni o le manulele ua maua se fale, o le peapea foi ua maua sona ofaga e tuu ai lana toloai. O au lava fatafaitaulaga Ieova o Aue, o lou tupu ma lou Atua. Amuia i latou ua nonofo i lou fale, e vivii ia te oe. Amuia le tagata o lo o ia te oe lona malosi, o ala ua i o latou loto ia. Ua ui ane i latou i le vanu o Peka, ua faia lea i latou ma vaipu, maipuna, ua ufitia ai i le manuia ona o le uaga muamua. Latou te savavali ma le malosi e tupu pea, e iloa i latou i Siona i luma o le Atua. Ieova e, le Atua o au, ia e faafofoga mai i lau tatalo. Le Atua o Iakopo e, ia liliu mai i ou fofoga. Le Atua e lo matou talitā, ia e silasila mai, ia e matuā silasila mai i fofoga o le na e faauuina. A, ai foi o le tupu o Tavita. Aua e sili le aso e tasi i lou lotoa, i lo le afe. E sili lou manao ia au tu i le faitotoa o le fale o lou Atua, i le manao e mau i fale o e amio leaga. Fuaiupu mulimuli lea. Auā o Ieova le Atua o le la lava ia ma le talitā. E foaina mai e Ieova le alofa tunoa ma le manuia. Mai e, ma le manuia, e lē taofia e ia se mea lelei, i e na sao, i e sao la latou savavali. Amene. Matautia a. E lē finagalo le Atua ia tatou ola pologa pea i ni faafitauli po o ni faigata o le olaga. A, fai mai le, fai mai le, le aposetolo o Paulo, Fai mai le aposetolo o Paulo Filipi e 4, fuaiupu 12, Ua ou iloa le mativa, ua ou iloa foi le mauoa. O i mea uma lava ou te i ai, ma mea uma e oo ia te au, ua aoaoina ai au ia ou māona, ma ou fia ai, ia fāulaʻi mai mea, ma ia oge mea. Fai mai Paulo, na aoaoina ai ʻo ia i mea uma na oo i ai ʻo ia. E i ai lesona tatou te maua i taimi o faafitauli. Afai foi e le mafai ona tatou alofia faafitauli o le olaga, o lesona na e mafai ai ona tatou faamalosi le tasi i le tasi, tau atu, faasoa ane, faasoa atu afioga a le Atua i lou olaga, i lau molimau mo se tasi o mafatia. O Ieova o le Atua lava, o le la lava ia, ma le talitā, a, saga o lau molimau lea, e foaina mai e foai mai lona alofa tunoa ma le manuia, tatou te tauivi ai ma faigata, onosai, toeitiiti a uma. E lē taofia e ia se mea lelei i e ua sau lo latou savavali. Ua fetalai lo tatou Alii o Iesu Keriso faafofoga, o le gaoi E leai lava, e leai se tasi mea e sau ai na ona ia gaoi ma, ma fasi, ma faaumatia. Ua ou sau ina ia tatou maua le ola, ia maua atili ai lava. O le gaoi mea iva, gaoi mea totino ia o le faafitauli, a, pe a le o tonu, pe sao le tatou, le tatou mafaufau agai i le Atua, po o tatou o i lona malumalu, po o tatou i ai i mafutaga, ia ma mea uma lava e ono fafaga ai lo tatou ola faaleagaga. Amene saga. Lea e fai ma, a, fai mai ia, i, i, fai mai Keriso, o le gaoi, o le faafitauli, e omai, e leai se tasi mea e sau ai sau e gaoi, ma fasi ma faauma. Na ou sau ina ia latou maua le ola, ia maua atili ai lava. Lea e fai mai ai le aposetolo o Paulo, Ou te mafaia mea uma lava i le faamalosi mai o Keriso ia te au. Ia o le tatou faamalosi lena i lenei afiafi. Viia le Atua, ia o lea ua tatala a tatou laina. 377 1593, ua ia sau le, le a foi le, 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 le o lo o valaau mai. Ia, a o lea Patipatia, patipatia a tatou faafetai atu i tinā ma tamā o lo o, o lo o tatalo mai i aiga, faafetai i luga o le social media, talofa, vaiaso lea matou te le i maua, ae talofa faafetai, atonu i se taimi ona vaai atu lea po o i ai ni outou manao. Ia, a o lenei taimi, ia, e ma te masani pe a leai se call, e i ai le, e i ai le, e i ai le tatalo e, e i ai tatalo e mafai ona ma faia ma faatalitali ai laina atonu o la e, o la e a foi, o la e mitai lava e sausaga, ia, po o se tatalo amata, o le aso muamua lenei o Novema, tasi lena mau tatalo. Amene. Amene. E le uma le lelei o le Atua. Amene. Ia, ia. Fai mai o ananafi, ia faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina, saunoa mai. Saunoa mai, talofa. Talofa ua maua atu. Oh, hallelujah. Talofa. Saunoa mai. Talofa, talofa lava. Talofa lava. Talosaga ma Salome. Ia, pe Ia momoli atu le faatalofa i lenei taimi, masalo e fou le lua faafofoga mai. Ia. O au o Ulugia le toalua o Apa. Oh, talofa Ulugia Apa. Ia, Ulugia Paulo, o le first time lenei ua ou valaau mai. Ia. Ona o le tinā o la e taofia i tai Aukilani. Ia. Na ave lava le aso i le aso lua si ou toalua, ia o la e taofia ai. Ia, e magaomia lava le tatalo mo ia, ia aemaise si a ma fanau. Ia. Ia Sala, ia Sam, ma Muliaga Epi, ma Monica, ma Kristen, ia, ma si ma tinā matua ia Gila. Ia e faapena foi si ou tuafafine ia Ake Ulugia o lo o i le aai o falemai tagata matutua. Ia, o le ala valaau atu lea faamolemole i lenei itula o le afiafi. Ua lelei, talofa Ulugia, ia, ta, Ia, tama anaana i le Atua. Amene. Tama saili i le Atua. Ia ua mate iloa. E te vili mai lava ona e i lou talitonuga i le Atua faapena foi le faletua. E ui lava ina ua faalogo atu o lo o i totonu o aai o gasegase. Aleluia. Ia e tatou te tuliloaina lava i le mana agalelei ma le alofa o le Atua. Tala atu se paia e le pupuu ona aao e apa ane, apa atu e apa ifo e faatulai le tinā. Aleluia. Suafa manumalo Iesu Keriso le Alii e lo matou Atua o le valaau mai o lou atalii. Ia. Ina ia o matou tutū faatasi mo lona manaoga. Aleluia. O Afioga, toalua pe toatolu e valaau atu ia te oe. I se manaoga e te faafofogaina lava ua matou tutū faatasi la matou talitonuga. Amene. Matou te faatuatuaina le mana o lau upu le Alii e lo matou Tama. Suafa manumalo Iesu Keriso e tatalo muamua lava ina ia e faamalosia le loto o le Tama. Faatupuina le fiafia ia te ia ma le loto tele. Hallelujah. Suafa manumalo Iesu Keriso i lau faauuga. Lau faauuga fou e faapena ona paia lona tumu ae se o atu i le alofi o ona aao, lona finagalo o le Atua. Aua ua matou iloa, e le faigata tuaso faapenei. Ona ua matou oo foi matou i ai. Ioe Tama. Ae faafetai i le Atua o lona valaau mai, matou te tutū faatasi e valaauina lou mana agalelei ma le alofa. Ie Tama. Haleluia. E te faamalōlō ma faalototele ia te ia. Avatu ia te ia le loto fiafia. Amene Tama. Aua o le loto fiafia o le vailaau aoga lea. Suafa manumalo Iesu Keriso e i ai le faamoemoe. Ia. O le faamoemoe foi la e tuu atu ia te oe, e i ai lona taunuuga, o le taunuuga o le ola. Ia. Faafetai. Viia oe lo matou Tama, Suafa manumalo Iesu Keriso, le Atua e. Ia e agalelei ia i latou uma lava, aemaise o le tinā o le aiga sa taua mai. Haleluia. Ia o vai taimi faapenei e masani ai ona vili mai, e mafuta mai i le i lenei auaunaga. Haleluia. Te maea o le tatalo, aua e te lē tuulafoaiina lava ia te ia. Ioe, e te aapa atu, e te faapena ona agalelei e ui ina lavalavala i lenei vaitau o le soifua ona ua totonu o le maota gasegase a o lo o i ai le tamā ma le fanau totonu o le maota, le Atua e tapuai ia lona i ai tamā ea. Malie lou finagalo. Ioe Tama. Aleluia. Ou aao e le pupuu. E aapa atu. Tama, e te paia mea uma. O lo o lagonaina e le tinā le mafatia i ai. Aleluia. Tama faamolemole, i le Suafa manumalo Iesu Keriso, pona ivi o pau o ala toto le aano I speak life. Ou te faatonuina agaga leaga uma mea faalavelave. E le ni mea na faia e le Atua, e le i faia e le Atua ni mai. Oh, glory to God. Ia matuai faaleagaina ma lia'i eseina e pa'i atu e le mana o lau faamalologa, o lona talitonuga le Atua, e matou te o atu i lau afio le Atua o le faamalologa. Ua ia aumaia ai se i o matou tutū faatasi i luma o lau afio. A tatalo faafiafia e lona loto. Toatele nisi o le aiga o e ua matutua lava le soifua. Nisi o aai o tagata matutua, e nisi totonu o maota gasegase, i nisi totonu o aiga. Ua faapena ona taua e oo lava i le fanau. Le Alii e le Atua malosi. E le pupuu ou aao o lau silafaga foi e ati. Faamolemole Tama lau faamafanafanaga e faamalosi i le loto o Tama ae faa ae pai atu le mana o le toto o Iesu Keriso e le i maligi fua. Se i faapena ona sausauina uma ia se malosi fou Tama le poto i fai i alii ma tamaitai fomai le Atua e gaosia ai le Atua a latou gaioiga fai faamamanaina ia fualaau o vailaau o lo o latou faaaogaina lo matou Tama. Le fiafia, le olioli, le filemu Tama, matou te tataloina i le Tama ma le fanau ma le aiga. Viia oe Tama. Faafetai talimanao, faafetai faafofoga tatalo, faafetai faamagalo, faafetai alofa Iesu i lou lava suafa ua ala ai le valaau. Ia. Amene. Amene, amene. Amene. Fulugia. Alofa atu ia Apa, manuia tele le tapuai i le tatalo. Ua faamalo faafetai. Taliga e faafiologo le faalogologo atu. Tau ai ina alofa le Atua foai pea le manuia ma le malosi ia oulua i faletua. La foi le taimi o le a toe faaiu le polokalame lenei po, alofagia luga o ala. Aua ne i afea se Atua le ala. Ia o se tala atu lea talosaga ma Tai lava, Ulugia. Manuia tele koe taimi o lenei po. Ia faapena foi. Soifua ia. Soifua ia. Soifua. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Faafetai lava mo le avanoa. Ia. Ua tavili atu la ua ua fia e vaiaso e leai sau leitio lea ua O Oli lea. Faatau mai e lau fanau le leitio fou. Talofa Oli, ia. Talofa ua leva ona leai se leitio ua le mafai ona ia ou te le mafai ona faagaloina. Ia, tai lava. Fafine o le Atua. Ia, e a manaomia le tatalo uso. Ioe, maomia lava le tatalo aua leaga lea na o au. Ia. Leai lava si ou tama Tuisaua ma alu ia ma nofo i isi taimi ma alu i lana fanau ma le toalua. Ia. Ia ae manaomia lava le tatalo faamalosi mai aua Ia. o lou neck foi na le sau le physio foi na le ua arrange lau fanau Australia. Ia ae faanuu lava i lalo lou ua foi lele. Physio. Ia ma la ou le alu i lotu ae tau fai mai le lotu ia o faamalosi loa le igoa o le lotu. Ia. Ae a ou faalogologo ia au o lou fiafia ia pei lava e leai se mea o tupu i lou tino. Viia le Atua. Ia, ua ou misia ia fono tatalo lage lalona lava i tino le malosi ma le fiafia pe a tatalo mai. Faapapiga o le Atua o lo o faia le galuega. Ae manaomia lava le tatalo mai i lou tino. Sau foi le matua ia aua o lea ua 77 tausaga. Ia, talofa e. Ea, tuu mai ou te tatalo atu mo oe ma le aiga. Ia ma lau tama lea na ou wish foi na le ua vili soo ma fai ma tatalo. Ia. Ia sau nei ma nofo ai aua o la e single ia ua lau 49. Ia, ok. O Margaret le igoa, faamolemole. O ai le suafa? O ai le suafa? O Margaret. Margaret, ia. Ia, ua la i Australia na o le vili mai mai tupe pa ke le o manao ni tupe ma ni. Ia. Ia manao i se isi i ou kalage. Ia, ok, ia. Ia, Tatou, faamolemole. Ia, o le a ou faitau le afioga a le Atua, ia ona tatalo ai lea. Fai mai, fai mai le Salamo e 103, e faapei, e faapei ona maualuga o le lagi i le lalolagi, e faapea ona tele o lona alofa i e matatau ia te ia. Salamo lena e 103 fuaiupu 11, tatou tatalo. Ieova o au lo matou Tama, o lena ua e faafofoga lou afafine o lo o i ai nai faaletonu i le tino, o lona ua le Atua e, ma lana physio o lo o fai ana togafitiga le Atua, matou te tatalo i le mana o, le mana o, o aao ma lima o e ua tuu i ai le poto e galulue le Atua mo, mo, mo matou tagata le Atua e. Paia atu, paia ane, lau faauuga mana, faaopoopo le Atua e, lana tatalo ma tatalo a matou o lo o tatalo atu, ia ma e alolofa ia te ia o lo o tatalo Tama, tuufaatasi le Atua, o la matou taulaga tatalo lena i lenei afiafi. Lona i ai lona nofo toatasi, tausaga e tele ua na maua, tatalo mo Margaret o lo o i ai se fuafuaga e sau e nofo ma laua le Atua e. Matou te tatalo filifiliga a fanau le Atua e, ma mea o lo o i ai le Atua matou te tatalo ia i ai lau afio e ogatotonu ia latou tonu ma filifiliga e fai. Alofa ia Oli le Atua tapuai pea, o le tinā ua masani i ou maota, o le tinā ua masani i mea lelei ua uma ona e faia i aso o le talavou, ma aso o le tuputupu ae, aso o ministry, o aso o le galue mo isi, ia o se taimi lenei ua aapa mai ai o ia mo nisi o lo o i ai se malosi e sili atu ia te ia. Tama, tatalo mo lona nofo toatasi, ia lagona e ia lou siufofoga, pe tatala lana, le afio, lau afioga, pe tatalo le Atua, pe saofai e fai taumafa, o a uma talanoa le Atua matou te tatalo, ia lotolotoi ai lau afio, lou agaga le Atua, i totonu ia te ia. Faagagana ia i le gagana o le ola, le Atua, le, le, le faamoemoe ola le Atua o lo o iā ia, o lo o i ai mea o lo o e faia e te le tuuina ia le Atua, o au fuafuaga mo ia, e tonu lava lea ma e atonu e tuai isi taimi, ia ae fai mai lava Tama, o la matou tatalo lea mo Oli lenei afiafi, ona o Keriso ua matou ole atu ai. Amene ma amene. Oli, alofa e. Tai tele lava ua ifo e sue telefoni e vili atu ai tele o mau tusi taatia solo. Ia ok Oli, tatou foi fetau ia Tili. Ia, ae telefoni mai pe a faapena foi si ou usoga talosaga pe a tusa ai ma lua finagalo. Ia, ok Oli. Ia le Atua. Fa soifua. Faamanuia le galuega, fa soifua. Fa soifua. Fa soifua. Ia. Aleluia. Faatalofa atu tatou valaau i luga o le laina. Talofa. Saunoa mai ua maua atu. Ia, faatalofa atu ia te oulua faletua. Talofa Faau! Talofa, oka se manaia o le faasoa nei afiafi. Viia le Atua ma ana afioga. Paia a le Atua e faamatala loto, faatumauina le loto ma le mafaufau i lea aso ma le aso o le tatou mafutaga tatalo. Faafetai, viia le Atua e oo foi i talosaga. Ioe. Viia le Atua i mea lelei uma la ua faia mo i tatou. Faafetai foi i le lua malosi faafouina i lea taimi ma lea. Lava. Aua lava tapenaga o lenei mafutaga ua leva tausaga. Faafetai viia le Alii. Ia, o manaoga masani lava o le loomatua. Faamolemole i si au fanau, ma latou fanau, fanau e mamao ma e latalata mai. Ia manaomia se tatalo mo i latou. O maua pea fesootaiga mai luga o telefoni ma asiasi mai. Ae manaomia se tatalo mo i latou o lo o faapea foi ona fai mai lea aso ma lea aso. Aemaise totonu o le matou Ekalesia i nai tama ma tinā matutua o lo o maua pea fesootaiga, talanoa, faasoa le Aleluia. faamafanafana, aemaise faamolemole i se tatalo mo au o ou mata. E oo foi nai isi loo matua au o fai mai o le pei se faamai le maua ai. O le mageso ia. Ua fiu foi fomai e aumai vai, ia a o le tatalo lava le mea e le fai ia, e manaomia lava le tatalo mo lau vaai ma faapea foi nai tinā o matou ekalesia. Ia aemaise foi si au fanau, fanau, tama fanau nei aiga o lo o galulue mo le galuega a le Atua. Ia maua pea le tatalo mo i latou ina ia malolosi ma tumau ai i le faia le finagalo o le Atua ae le o latou loto. Faapea na fesoasoani mai, mai si ou aiga uma lava, uso o tuagane, o fanau, fanau, valavala i nofoaga ae feiloai pea i ou luma e tatalo faifai pea faamolemole, talosaga ma Salome, viia le Alii. Amene. Saga, o mama na o lau tapuai e tatalo mo. Ese le lelei o le Atua. Amene. Ah. Ia. Aleluia. Fai mai, o lenei, o loo faapea ona fetalai mai o le Alii le Atua, faauta, ou te tuu i Siona le maa e fai ma faavae. Aleluia. Aleluia. Ua i ai le faavae. Ua i ai le faavae ua faiina tinā. Aleluia. Faauu. Viia oe Tama. Ae o le faavae foi, e le maluelue. Aleluia. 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 A tatou vaavaai nei ae fau se fale ae fai le faavae. Wow. A. Ia. Ia, e fai lava ia le faavae ina ia umi ona tu ma ola. Amen. Faafetai Iesu. Ia, a o le faavae la lea o lea e fai e le tagata. Aleluia. Aleluia. Ia. Ae peitai le faavae lea ua e talatala mai ai ia ma tatou toe talatalanoa faatasi ai. Amene. Aleluia. O le faavae a le Atua. Aleluia. Amene. Amene. O le faavae ola, o le faavae mautū. Wow. Fai mai, o lenei, o loo faapea ona fetalai mai o le Alii i le Atua. Ia. Aleluia. O le tusi lena a Isaia, o lona mataupu e 28, a o lona fuaiupu e 16. Ua e masani i ai tinā. Yes, amene. Amene. E mai faauta ou te tuuina i Siona le maa e fai ma faavae. Ua tuu atu ia te oe, ua tuu atu i lou aiga ia le maa. O le maa, o le maa ola lava. Ia. Aleluia. Aleluia. Fai mai, o le maa ua tuuina. Praise God. Amene. Ua, Amene. Faa, ua faataitaiina, ua le maa ua uma ona faataitaiina. Hallelujah. Viia oe Tama. O le maa e le i faataitaiina i ni mea e pala ae na faataitaiina i luga o le satauro. Ia. Aleluia. Aleluia. Ae o lea la e mautinoa e tatou. Ia. E le i mate le maa lea. Aleluia. E pala le maa lea. Aleluia. Ua uma ona faataitaiina, fai mai le tala a Tusi Paia, o le maa ola lava. Aleluia. Amene. Amene. O le maa ola lava o lo o soifua a e soifua pea pea lava pea. O le maa e faalagolago i ai e ua puapuagatia. Aleluia. Viia oe Tama. Ona ola ai lea. Amene. E le tau toai ai le savali, e ui ai na taooto i luga o moega. Aleluia. Aleluia. Ae mafanafana a lona pai atu ma lona pai ane ma lona pai mai. Amen. O te matua faatonu ai agaga leaga. O mea ia e tiga. Aleluia. I le suafa manumalo Iesu Keriso ma faalavelave i le vaai o ese mamata o fanau a le Atua e latou te vaavaai ai ma faitauina ana afioga paia. Viia oe Tama, viia oe. Auā o lau afioga o le sulu lea i o latou vae ma le malamalama. Aleluia. Aleluia. I o latou ala, o le malamalama e le mate, o le malamalama e ola. Aleluia. Aleluia. O le malamalama ua uma ona tofotofoina. E le i maliu pe mate, ae na toe soifua mai. Aua o lo o ia te ia le upu o le ola. Aleluia. Upu e soifua ai nei, e soifua lava e oo i le ola e faavavau. Ou te matua faatonuina le suafa manumalo Iesu Keriso. Tama agalelei atu ia i latou uma o lo o faapena ona faalavelave i ai. Ia siama e faapena ona faaleagaina mata o le o tagata matutua. E leai ma se afioga a le Atua o taua mai ai. A matutua ona leaga lea o mata. Aleluia. Viia oe Tama. Aleluia. Le afioga a le Atua fai mai, e ui ai na matutua, ae fua mai pea lava. Aleluia. Oh, glory to God. Hallelujah, Jesus. We claim the power of the word of God upon the lives of your daughters and your sons. Hallelujah. Oh, glorify your holy name, Father God. Le Alii e le Atua, e matua tuuina atu i lenei afiafi. Te pai ane, te pai atu le Atua. So se ituaiga mafatiaga o lo o i ai faamafanafana e lau afio i luga o latou taotoga tiga i luga o moega. Faafetai, faafetai. Ma tootoo ia te oe lau fanau, o oe o le tootoo e ola. Aleluia, aleluia. O le vaipuna, a feinu ai e malolo. Aleluia. Oh, thank you, Lord Jesus. O le ala lea o le valaau tama i lou suafa Iesu. Amene. Aleluia. Malo faaū. Faafetai, faafetai mo le talosaga oka. Talitonu e tali le Atua. Amen. Manaia le lua talo. Hallelujah. Faamanuia le Atua ia te oulua. Tai lava faaū. Faatupu tele le galuega o lo o faia aua o sui vaaia oulua o le Atua. Tai lava. Aua lava le sulufai atu o tagata. Taimi uma lava, faamanuia le Atua ia te oulua ma aiga. Ia. Taimi o le a foi atu. Tai lava. Faasaogalemuina o lua ola. Ae manuia foi le faaiuga o lenei vaiaso. Viia Iesu. Amene, amene. Amene faaū, manuia tele le weekend ma le masina fou. Aleluia. Faasoifua. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Talofa le au. Faafetai ua maua foi le tatou mafutaga i lenei itula afiafi ma oulua faletua. Tai lava. Ia, e le teitei tapisa atu lenei toeaina. O le aga masani lava o le fia maua o se fesoasoani. Glory to God. Ia. Faai atu le tatou fono tatalo. Hallelujah. Ia, ma o le faatuatuaga lava o lenei toeaina. Ia. Ia alofagia. Ia. Lenei aiga i maua o matua. Ia. Ia, aemaise o le fanau e i ai Le aumalili. Hallelujah. Ia. Ia, ae tuuina atu foi si ou tama matua ia Ausilifai Faleogagata Matua i Ranui. Oh, hallelujah. Ia, ae faapea si ou tuafafine i Samoa e igoa ia Iuliana, e lea e avatu soo ai polokalame ma si ou Amene. si ou fogitioaga. Ia. E taua foi o lo o maua le alii lea o fogiti ma'i o le tino. Ia, ma ou te fataina atu i le tatou mafutaga tatalo. O ai le isi igoa lau? Ia alofagia. Fonti, ia. Faamalologa mo ia. Ia. Ia, ma si ou tuafafine i Wellington i le matai lea o Faafou o lo o aafia foi i ma'i o le tino. Ia faapea foi si tama matua lea ia Kelea i uta i Henderson. Ia. Ia, ma le loaloa o matou aiga uma. Ia, aemaise ai lava foi e o lo o mafatia i ma'i. Ia. Ia matou ekalesia foi, ia faapea tagata matutua. Ia. Ia, ia alofagia ia maua se filemu i lenei po, alafai i le taeao. Ia, ae faafoi lava le viiga i le Alii, o moomooga ia ma manaoga. Hallelujah. Uiga atu i tatou mafutaga tatalo e manaomia ai se tatalo mo i matou uma lava ma le agaga faaaloalo. Amene, manaia. Malo. Samoa e, e i ai le taimi e umi ai le lisi, onosai, e i ai foi le taimi e puupuu ai. Ae ou te faitau le Afioga a le Atua e matautia fai mai, o i luga o le vai le siufofoga o Ieova, fai mai e faititili le Atua mamalu. O Ieova o lo o i luga o vai e tele ia. Faalogo mai lava. E malosi le siufofoga o Ieova, e mamalu le siufofoga, le siufofoga o Ieova, e gausia ai Arasi le siufofoga o Ieova. O ia e osooso ai i latou e pei o se tamai povi, o Lepanona ma Siriona e osooso pei o se tamai rema. O le siufofoga o Ieova e vaevae ai le mumu o le afi. Toe tasi lava, o le siufofoga o Ieova e tetemu ai le vao, o le siufofoga o Ieova e faafanau ai, faafanau ai ai la. Haleluia! Viia le Atua, tatou o ia te ia. Ieova o au lo matou Tama e matautia au afioga, faafetai Tama e te taitai i matou i te faa, e faa, faatumu o matou gutu i, i au afioga le Atua. O so matou sau lea matou te o atu ma i matou na, na le le aisi atu i lau afio, ae avatu au afioga e toe avatu le Atua i lenei afiafi i lou atalii ma lana lisi ua aumai le Atua. O se tagata e tausi aiga, o se tagata e aapa le Atua, o se tagata e manatua, e manatua aiga le Atua. Matou te sii atu ai le Atua ia laua ma lili tiga o le tino, ia o a uma mea o lo o feagai ma i laua i lenei vaitau, matou te tatalo le Atua i le malosi toe faafou, ua fou le masina, ua matou vaaia atu foi le Atua ua ataata mai le, le, le faaiuga o le tausaga, ae matou te faamoemoe pea ma, ma le aumalili o lo o i ai lau afio i lo matou ola ma le soifua. Faamanuia ia au silafai le Atua o lo o i Ranui, faamanuia pai atu pai ane ia te ia, faafetai mo e o lo o tausia ia le Atua, faafetai matafiafia, faafetai fai matua, faafetai le matau i le Atua, faafetai le Atua le filemu e avatu e i latou. Iuliana i Samoa si ona tuafafine, faafetai pai atu pai ane ia te ia le malosi aua le tausiga o aiga tama, alofagia o a mea o lo o fia maua le Atua e felogoai aiga, ia i ai lau afio faamalosi faatoa lona loto le Atua, o ia mo lenei taimi mo le aiga. Faamanuia foi ia Fonoti ma le aiga atoa le Atua, faapena foi ia Faafou i si ona tuafafine o Faafou i Wellington le Atua, o Claire i Henderson, ia ma le aiga atoa e le o taua mai. Le Atua e, matou te sii pei ona matou pei ona matou tapa lau afioga o lou leo ma lou siufofoga le Atua. Le Atua ia, ia logona ai le tagata le Atua, ia taoto a ia ona iloa, pe tatala au afioga e tatala atu o le Atua lea e fetalai, le Atua e leai se isi. O le tali lea ia matou, o le tali lea i so o so matou manao, o au afioga le Atua, o au folafolaga ou te ia te outou le Atua e pai atu, pai ane le Atua. Lagona le malosi fou, faafiafia le tagata le Atua, aua le tautuaina o aiga fanau, ia aemaise foi le atunuu ma community. Tama ia viia oe, faagagana i laua atili le Atua, i lau gagana le Atua, o lau afio o le Atua e fetalai. O le tatalo lea e ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Glory to God. Le aumalili. Ia, faafetai tele lava ia te oulua faletua e tusa foi ma talosaga molia po o manaoga foi na tuuina atu i le tatou fono tatalo. Ia o le matou tatalo lava alofagia e le Atua lo oulua soifua i la le tino. Tai lava. Faasilisili la le agaga ia faatutumu la ulua utu aua le le galuega paia a le Atua o lo oulua. Amen. Feagai ma oulua i lea vaiaso ma lea vaiaso. Thank you, Jesus. Ia, a toe foi foi i aiga, ia alofagia e le Atua faalaolao peau o le ala. Ia. Taunuu i aiga i le manuia. Glory to God. Viiga i lo tatou Matai o le Lagi. Ia o le faafetai puupuu atu lea. Tai lava le au. Faaaloalo lava. Ae Ia. faasoifua ia. Faasoifua. Soifua. Faasoifua. Soifua ia. Faatalofa atu tatou valaau luga o le laina saunoa mai. Talofa Saga ma Lome. Talofa Tonina. Ia malo lava faamalo. Malo le folau, ioe. Tatalo. Ia. Faafetai foi ia Sau mo lou avanoa. Amene. Ia e momoli atu le agaga faafetai e tusa lou faamalosi i lenei itula o le afiafi. Faafetai foi mo talosaga i lena vaiaso. Ia. Mo au ma si ou aiga aemaise si au ekalesia. Ia. Ae o ou manaoga masani lava e tuuina atu ia te oulua. O lo o taitaia le tatou fono tatalo faamolemole. E faagaloina si ou tama toeaina ia Faamalua ma le nofo a alo. Aemaise si au ekalesia atoa uma lava, nai tama ma tina matutua o aiga taitasi, seia oo nai alo ma fanau. Faaiuina foi feau ma galuega o lenei aso, vaiaso aemaise nai fanau i aoaoga. Ia, aemaise nai ou aiga uma lava i so o se itu o le lalolagi faapea Samoa ma lenei atunuu. A le laulauina o latou mua o toatele i latou, silafia e le Atua mea uma lava, aemaise au tinā ma si au fanau, taitoalua ma latou fanau, o lo o i ai foi nisi o fanau e le o atoatoa le malosi o lo o lavevea le flu, aemaise foi nisi o si au fanau o lo o feagai ma feau ma galuega i lenei po. Ia, nai ou aiga foi i Samoa o lo o i ai latou o lo o malaga atu i Samoa ona o le valaau paia a le Atua i se tasi foi o tinā i lenei aiga. Ia manatua ane tatou fono tatalo faamolemole lava. Ia, o ou manaoga na e tuuina atu i lenei itula o le afiafi. Faafetai mo le avanoa. Ia. Amene. Tua Tiasaga. Tonina. Oi. Tino oe. Ia. E le o galo a oe le Atua. Amene. Ua i latou moe valaau atu ia te ia. Ia. Na te faafofogaina o latou leo. O ana afioga foi fai mai, a saili atu e maua, a valaau atu e tali mai. Thank you, Lord. Glory to God. Hallelujah. Ia. Fai mai la ia lea o le, o le tala a le tamaloa lenei o Isaia le alii e. O mea ia e ola ai tagata. O mea uma ia e ola ai lou agaga. E te faamalōlō ia te au. Fai mai, e te faaola foi ia te au. Faauta, ua suia lou tigā tele i le filemu. Oh, thank you, Lord, in Jesus' name. Jesus, amen. Na e finagalo e laveaina au i le lua e faaumatia ai, auā ua e lafoaina aʻu agasala uma i oʻu tua. E se le magaia o le upu a le Atua. Amen. Auā e le vivii atu le tuugamau ia te oe. Fai mai, e le faaneenee le oti ia te oe. O e ifo i le lua latou te le faamoemoe i lou faamaoni. Ae fai mai, o le faamaoni la i le Atua faafofoga foi fai mai, o le ua ola, o le ua ola, e faatau faalua le mea lena. O ia lava e vivii atu ia te oe, e pei o au lava i le aso nei. A la lea oe lea i le aso nei. Amen. E faailoa foi lou faamaoni. E le, e le uma lava i lana fanau. Ua taua e le tinā lenei tamā lana fanau o lona aiga, o lana ekalesia. Le Atua, o tamā matutua se oo i e aupito iti ae le gata i lea o le tamā o le galuega. Ua na taulotoina uma ia igoa o lona ekalesia ma lana fanau o e mamao ma e lata mai. Ua taataai atoaina uma lava le Atua i le opoopoina o ona manaoga e avatu ia te oe i lenei afiafi. Ieova lo matou Tamā paia e, faafetai e i ai lo matou talitonuga o e latou te iloa oe e pei o le tinā lenei. Ioe Tamā. E te lē tuulafoaiina lava i latou. O lo o faapena ona e silasila mai ou fofoga alofa mai le lagi. Ua le aunoa foi le Atua aua e talitonuina e le na o le pau lenei o le aso ua valaau ai ia te oe. E talitonuina o lo o faapena na valaau atu ia te oe i aso uma. O le mea lea e olioli ai o matou loto. E te agalelei ia i latou o e faamaoni ma saili atu ia te oe, tataloina le suafa manumalo Iesu Keriso, manaoga uma ua folasia. E faapena le Atua ona matou sisii ae o matou lima i le agaga faafetai tele lava. Tama ea, e tataloina ia i ai foi le faatuatua ia i latou uma o e o lo o tuuina atu e le tinā i luma o le tatalo i lea pō ma le aso ma le itulā. Ina ia faapena Tama ona taunuu atili ai au faamanuiaga alofa ia i latou uma o e ua taua o latou suafa. Le suafa manumalo Iesu Keriso e tataloina le Atua le faamalologa mana ma le faafiafia loto ia te ia mai le mana o lau afio. Ou aao mafanafana e le pupuu, e te pai ane, e te pai atu, e te pai ifo le Atua i tō uma mai lona tumuai se o atu le alofi o ona vae. Tama ea e malosi ai o ia, e tautalagia ai e ia le mana o lau upu e tau ane e tau atu, e faamalosi au foi totonu o le ekalesia. Le Atua, avea pea o ia o se leo taulogologo. E taulogologo atu, e taulogologo mai ia i matou, matou te tutū faatasi atu i ou luma Tama. Le Atua viia lau afio. O lau silafaga e ati, o lau faafofogaaga e manino. Ioe lo matou Tama, o ou aao foi e le pupuu. E te aapa ane, te aapa atu, te aapa ifo, e te faatulai tagata i ona mafatiaga. I le suafa manumalo Iesu Keriso, o e mamao, o e o lata mai, o e o loo faapena ona feoai i fale faigaluega ma mea o loo i ai, Tama, e te faapotopotoina mai i ou aao mafanafana. Faafetai Tama, se i faataunuu manaoga o lou afafine. Ua valaau mai e le o valaau mai ia i maua ona o maua e maua ai le mana. A ua valaau mai ina ia o matou tutū faatasi, toalua pe toatolu e o atu ia te oe. Tama faafetai o Afioga e te faafofogaina lava. O le tatalo lea e ala iā Iesu Keriso. Faafetai tele lava. Amene. Amene Tonina. Faafetai lava mo le talia mai o le valaau atu, ia manaoga, ia manuia tele lava le galuega i lenei foi po. Thank you, Lord. Ia taitai atu soifua ma le ola i lena vaiaso. Tatou toe feiloai foi pe a aulia atu lena vaiaso. Tai lava. Ia, ae alofa tele lava mo olua. Tai lava Tonina. Foi sau, alofa atu foi ia Leau ma Lili. Ia. Faatofa soifua manuia le po. Soifua Tonina. Faasoifua. Faatalofa atu i le valaau i le laina saunoa mai. Ia, i le ava ma le faaaloalo, e tau ai i lenei itula afiafi, Salome, ia, aemaise foi talosaga, tuuina atu pea ia te oulua, ia o manaoga ia te oulua o faletua, o lo o i ai le mana o le Atua, o lo o tatalo mo matou aiga. Ia faafetai ua tali le Atua pei foi ona mavae atu foi nisi o le tele o aso, sa tuuina atu ai le fanau. Ia lea ua tali le Atua o lea ua oo mai. Aleluia. Viia ai lava le alofa o le Atua ma Lona agalelei. Ia ae le gata foi i lea, faamolemole i le ava ma faaaloalo lava, tatalo ma si ou aiga i nei Niu Sila nei, matou aiga potopoto, ae le gata i lea, o fanau o ou aiga, o lo o taape ma salalau i tulimanu e fia o lenei lalolagi, ia oo atu i ai le mamana o le lua talosaga i lenei itula afiafi. Faapea foi ona tuu atu ou manaoga i si o matou aiga i Samoa, o fanau a matou fanau, o fanau a tuagane, fanau a uso. Le Alii e, faamolemole, ia mana le tatalo a faletua ina ia maua ai pea le nofo fealofani i totonu o lenei atunuu, aemaise i maua ma le tama o le aiga, ae foi lava le viiga i le Atua ia oulua talosaga ma le ava ma le faaaloalo lava o maua mai Tau. Ioe, malo, talofa Iputau. Talofa lava. Tatou o i le Afioga a le Atua. Fai mai le, fai mai le Salamo, fai mai le Salamo e 90, e puupuu le olaga nei. O le tatalo la lea a Mose, fai mai, le Alii e, ua fai oe ma mea matou te nonofo ai, i lea tupulaga ma lea tupulaga. A o le i fanaua mai mauga, e le i fai foi, e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atulaulau. O le Atua mai le vavau e oo i le faavavau. Ieova o au lo matou Tama, o lau afio o le Atua o le vavau, seia oo i le faavavau. E ati lau silafaga, a o le i tautala le tagata, ua uma ona e silafia manaoga o lona loto, ua uma foi ona e silafia mea o lo o faaletonu po o manaomia le fesoasoani, i lau pupula malosi Tama, e mamana oe, e mamalu oe Tama. Fai mai a ia, viia lau afio i lou tali faaaliali mai, ua taunuu le fanau sa talosia i le vaiaso ua tea. Ioe Tama, e i ai le fefe ia i matou i taimi i auala, le Atua e. Ua matou iloa lava le Atua, o le tatalo e maua ai le mafanafana. Sii atu lona aiga i Niu Sila, sii atu lona aiga potopoto ma, ma latou fanau uma lava. Le Atua e o ai lava e tau ia, e tau ia Talamalie ma, ma Iputau. Amene. Le Atua, ia aapa atu ma asiasi i ai lenei tatalo. Aiga i Samoa, aiga o fanau ma fanau le Atua. Amuia i latou, amuia i latou o lo o manatua i le tatalo. Ae matou te tatalo ia lagona e le tagata. Talofa e, o a mea lelei e tutupu, o a ni mea faigata, ia latou faapea, ai foi o tatalo mai Talamalie, ai foi o tatalo mai Iputau, tatou tatalo, talanoa i ai, toe tatalo atu mo nisi. Le Atua, matou te tatalo ia faalauteleina lenei upega o le tatalo i lenei aiga, ona o le aapa ma le tele o le naunau, talamalie mai Iputau, auā aiga fanau ma si o latou nuu e le gata i Niu Sila, a o nei le Atua, o a au faamanuiaga, le Atua mo lenei masina fou, le Atua e oso, e faaoso malosi le vaai atu le Atua. Le Atua ia faapena, ia susulu le la, ia, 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 ia susulu le la o lou alofa ma lou amiotonu i totonu o lenei aiga e lotolotoi ai le Atua. Faatili fiafia ai le tagata le Atua, o le tagata na e faia mo lou viiga le Atua e. O a nisi mea, o ai o fia maua i laua mo le tatalo, o ai o tatalo atu foi i le Atua. Matou te tatalo le Atua, matou o atu faatasi ma i latou. E o le a ai o faapea agelu i le lagi, ia o le aiga foi lea o Talamalie ma, ma Iputau lea ua omai, lea ua omai Samoa, lea ua omai i, lea ua omai o, aleluia Tama. Le Atua pai atu. Faagaeetia le tagata le Atua i lou alofa ma lou agalelei. Upu e tuu atu i lau afio, o pelega na i lalo nei, a o lau afio e te silasila ma e foai e tusa ma lou finagalo. Faamanuia tulimanu e fa o le aiga, le Atua i ai fuafuaga uma, le tofa aua le taitaiga o aina, visiona, le Atua mo le vaai agai i luma i fanau ma aiga. Le Atua faamanuia le Atua. Avatu i ai le Atua au faamanuiaga, ia sau foi i gutu o isi tagata le Atua. Auā o le, auā o ina e prove ai ina le Atua, o lo o i ai le Atua i nei mea uma e sauni ai. O le tatalo lea, Tama e, ona o Keriso ua matou ole atu ai. Amene ma amene. Faafetai ia te oulua mo talosaga matagofie ia te oulua faletua, susuga faafeagaiga. Ia, e leai se tali o ia matou ona o le Atua lava e silafia mea uma. Ia utupupuina oulua i le finagalo o le Atua, ina ia maua pea le fiafia o mea o lo o lua nonofo ai, ia e foi atu foi i susuga faafeagaiga, ia maua ai pea le fiafia ma le fanau, ia ae maualuga lava le viiga o le Atua. Faafetai tele ia oulua faletua mo talosaga matagofie i lou aiga ma lau fanau. Faafetai. Ia viia le Atua. Viia le Atua. Soifua ia. Ia. Faasoifua. A o talia se tatou valaau, tinā i ai ia nai manaoga lea e sau i luga o le tatou Facebook mai a, find it. Mai a Louis Robertson. Taua tele le tatou tatalo lea. Ia, o lo o manaomia mai se tatalo. Faamolemole lua susuga i faletua, tatalo mo si ona fafine o lo o faatigā. Ia masalo lena ua lua malamalama i le uiga o le tala. Ia, o ituaiga mea faapea, ia e fai lava si ona faigata. Ia, e tatou tuu atu i luma o le Atua e ala i le tatalo, ia, ina ia malosi le tinā, ia, ma maua le oloa taua mai le Atua, ia, o se meaalofa foi mo le Kerisimasi, a o tatou aga atu i le Kerisimasi. O le manaoga la lena mai ia Louis Robertson, ia, mo le tatalo mo si ona fafine e suafa ia Lasi. Ia, o lo o i ai le maota gasegase, ia, sauni foi e talia ia le meaalofa po o le oloa taua mai le Atua. Amene. Amene saga o mamana. Faafetai Iesu Keriso. O le fanau o le tofi lea mai le Atua. Ioe, the new baby. O afioga a le Atua, amuia i latou e ua maua. E talitonuina la o le afiafi lenei, o lo o faapena ona naunautaʻi atu ia finagalo ma le vaavaai a matua, aemaise foi o matua o matua. Aleluia. Mo lenei faamanuiaga. Ae e tataloina ai la le mana o le Atua e mafai ai ona faataunuuina e tusa o lana lava afioga. O ia na te aumaia le tamaititi ola o le meaalofa. O le meaalofa e ola i le tamā ma le tinā o le aiga. Fai mai, auā o le ua maua le a? Le, le meaalofa a le Atua, ua faamanuia i ai le Atua. Amen. Amen. Aua o le tamaititi o le tofi mai le Atua. Le Alii ia lo matou Tamā, faataunuu le mana o lau upu ma lau Afioga mana. I le suafa manumalo Iesu Keriso, e tautalagia ai le Atua le faafaigofieina le Atua o a mea uma o lo o faigata, manava atu i ai le manava ola ma le paia ma le mana. E faafaigofieina ai le Atua ia le aumaia i fafo o lau oloa taua. Amene Tamā. O le oloa ua uma ona e filifilia e aumaia mo lau fanau i le suafa manumalo Iesu Keriso e matou te tutū faatasi atu ai ma matua Jesus. Ma matua o i laua o le o o lo o faapena ona faatalitali e i ai le oo mai o le faamanuiaga o le oa a le Atua. Amene. E tele oa, Tele mea uma lava le Atua i lenei lalolagi. Aleluia. A o mea e mafai ona o e fai, a o le oloa lea, o le oloa mai le Atua. Fai mai o le fanau, o le tofi lea mai le Atua. Amuia le ua maua. Faamolemole faataunuu le mana lea o lau upu i lau fanau. Faataunuu i ai le mana e faaamuia atu ai tagata i le ola mai o le pepe lea tamā. I le suafa manumalo Iesu Keriso, faafaigofieina le aumaiga i fafo. O a auala ua e finagalo ai le Atua, ia faapena ona manava atu i ai le manava ola o lau afio. I le suafa manumalo Iesu Keriso e faafaigofie ai le Atua. Ou aao e mamana, ou aao o lo o i ai le malamalama e avatu ai le malamalama ma le poto i fomai. E faapena ona latou mauaina ai le fesoasoani. Le Atua e aumaia ai i fafo lau oloa taua. Ae le gata i lea tama, e tuuina atu lava le lototele i le tamaitai o lo o faapena ona tauaveina le pepe ina ia i ai ia te ia le loto ma le malosi e faapena ona oonoina mai ai i fafo le pepe. Fesoasoani e le mana o lou Agaga Paia. I speak life and I speak the power of the word of God. O le meaalofa lea, e le o se meaalofa a se tagata. O le meaalofa a le Atua. Aua e le mafai ona faia e se tagata, se tagata ola. A o le meaalofa lea, le Tamā Paia e o au faamanuiaga i lau fanau. Faamolemole, ia agalelei o lenei foi aiga o le au Robertson Tamā, o se aiga latou te anaana ia te oe. Fea uma lava atunuu le Atua ua faitau le latou talaaga mai nuu i fafo e tutupu mai i se tamaloa e anaana ma faifeau. Ia e agalelei le Atua i le manao ua folasia i luga o le alaleo i lenei afiafi. O i latou uma foi o e o lo o faafogafoga mai, tatou tutū faatasi atu ai, tatou tatalo faatasi i le suafa manumalo Iesu Keriso, ina ia aumaia e le Atua lana meaalofa taua, o lana oloa taua, ina ia faafiafia ai matua, ae avatu ai le viiga ia te oe le Atua, ia faafetaia ma faamanū ma faaneeneeina lou suafa Ieova. E ala iā Keriso Iesu le valaau. Amene. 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 Malo, faafetai Saga. O le a ou faia se tatalo mo e o i falepuipui, ma ota o, ma ota o tagata matutua, ma ota gasegase, ia ma se po o le a se isi mea e tuu mai, ia ona tuu atu foi lea ia Saga. Ieova au lo matou Tama, o lau fa, o oe na e faavaeina atumauga le Atulu, le Atua e. O mea e viia ua taua lava ia te oe. Aleluia. O lau afio, o le aai a le Atua e te afio ai le Atua e. Liliu mai ou fofoga, faafofoga mai i lo matou valaau atu i lenei afiafi, i e uma o lo o i totonu o falepuipui le Atua e. Noanoatia ona o, ona o faigata o le olaga. Tamā, matou te tatalo i se vaitau fou, e le faigofie, E le faigofie le Atua, ae matou te tatalo mo e o lo o galulue ma i latou le Atua, lou mana le Atua, lou filemu le Atua, le nanamu o lou alofa e ala i le talanoa, e ala i le talanoa, e faatalanoa i latou po o fea o i ai. E o lo o asiasi atu chaplains, e o lo o fai i latou ma faamalosi. Le Atua matou te tatalo i le mana o le faamalosi le Atua e. Toe fafagu le tagata i le mea o lo o i ai, e le o se, e le o lou iuga lenei, e i ai lou iuga lelei Tamā. Aiga ua tuua ona faigata o le olaga, matou te tatalo Tamā, malupuipuia i latou. Po o le a lava le, le le iloa o le tagata i faigata o le olaga, matou te tatalo le Atua, fetalai faailoa, auina atu, auina atu lau fanau, auina ane le Atua, e o lo o iloa lau afio le Atua, e fai ma, e fai ma, ma molimau iā i latou, auā le uunaimina mai le Atua, i ai le aso e toe foi ai i aiga, faamanuia e o lo o tausia i latou tamā. Matou te tatalo mo tagata matutua i so o se maota o lo o i ai i latou, talofa e, e i ai taimi matou te asiasi atu ai, e i ai e le mafai ona tautatala mai, e i ai e le lagona, e i ai e le lava le savali, o, o itu tino uma o le tino, le Atua e matou te tatalo, o lo o i ai lava le faamoemoe ola le Atua mai. Aua ne i galo le Atua, a o i ai le ola, o lo o i ai lava lau afio. O au fuafuaga uma lava le Atua, o oe e te pule, pai atu, pai ane le Atua, faamalosia faafetai, ma saga faafetai i e o lo o latou galulue. E ave atu le mata alofa, ave atu le mata fiafia, ave atu le fia fai mea lelei, a o o atu e tausi i latou. Aiga ma taimi e feagai ai i latou ma nai o latou tagata, le Atua, ia i ai le mana o lau afio i le taimi e talanoa ai le Atua, loimata, loimata i taimi o le a toe foi i aiga e le Atua e faamafanafana atu ia te i latou. Ia mana au afioga o lo o faitauina, e o lo o asiasi atu le Atua, ina ia avatu le ipuvai o le ola e faafiafiaina, faamalosia ai i latou Tamā. Ia i ai lau afio, viia lau afio, viia lau afio le Atua mo i latou. Matou te tatalo, matou te tatalo mo fanau, a saga one more. Tatalo mo fanau lenei vaitaimi atonu ua toeitiiti lava uma uma suega. Ua tau faiuu tusipasi uma fanau ua graduate mai, ua vaaia le matautia o, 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 le, o le galulue tamā faafiafiaina matua le Atua, a ia silisili ai le faafiafiaina ona o lau valaau i a latou fanau le Atua. Matou te tatalo mo nai, mo nai fanau le Atua, ia ai lava po o ai o fai mo latou, po o ai o fai mo latou malo, matou te tatalo toe taumafai, faafiafia o latou matua i isi auala, pe afai le Atua e le o lo latou tausaga lenei le Atua e. Faafetai matua ma le tausiga e le o faigofie nei, nei, nei aso le Atua e. Faafetai mo faiaoga ma lo latou onosai le Atua, faatinoina o latou tiute a o, a o, a o alo atu i le masina mulimuli ae le i tuua. Tamā malutia o latou ola le Atua, a o feoai ai i auala le Atua, tatalo puipui mai le social media le Atua, ia faapogisaina o latou mata le Atua i mea faigata na e maua i le social media e ono faaletonu ai o latou mafaufau. Tamā, a o lou olioli ma lou fiafia ma le mata'u i lau afio, matou te tatalo ia i ai lea ia matou fanau le loto faafetai, le agaga faafetai i matua, ona o le tausiga a le Atua. E faafetai mo Ekalesia, e pale pea lava i latou i le tatalo a le Atua, auā aiga i lea taimi ma lea taimi. O le tatalo lea mo lenei taimi Tamā, ona o Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Oh, glory to God. Hallelujah. Ia. Ia, o le a ou tataloina se tatalo faamalologa. Ia. Oh. Yes, tau, tau. Ia, nai tinā, a o le i faagasoloina le lua tatou tatalo na totoe, e i ai foi isi manaoga lea e sau i luga o le tatou Facebook mai ia Hala, Jamie Hala. Ia, o le manaoga lenei, faamolemole lua susuga i faletua, pe mafai ona lua tatalo. O si ou tuafafine na malaga mai Samoa mo lona taotoga. Ia. O le a faia i le Aso Gafua vaiaso a sau. Ia. O Salua Salamo. le igoa aemaise o nai o matou aiga o lo o aumau ma nonofo i itu e fia o lenei lalolagi faapea Niu Sila nei aemaise Samoa. O le tatalo autu la lenei o le po lenei a lua susuga tina. Ia manatua ua toatele nei a tatou aiga e sii mai mai Samoa. Yeah, amene. E viia le Atua i le faamalologa. Pe a maea le taotoga, ua maua se faasiligamalosi. Ae o le tele o tatou tauaiga e malaga mai Samoa e siimai mai, e foi i le pusaoti tulou le faafofoga a le atunuu. Ia leai se mea mafai, leai se mea faigata i le silafaga a le Atua. O le taotoga i le aso Gafua, ia po o se aso o le vaiaso a sau. O le ala lena o le manaoga. Tuu atu ia oulua tina. Hallelujah. Glory to God. Fai mai tala Tusi Paia, sa i le amataga le upu. Sa i le Atua foi le upu. O le Atua foi le upu. O ia lava sa i le Atua i le amataga. Na ia faia mea uma lava. E leai foi se mea na fai, na, se mea e tasi na faia e le i faia e ia. Sa ia te ia le ola. O le ola foi, o le malamalama lea o tagata. Ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli. Aleluia. A o outou faafofoga mai, hala, lagi o mahala, aleluia, tuafafine o le aiga uma. A lele ua fai mai tala atu Tusi Paia ia te outou i le afiafi lenei ma i matou uma. O sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi le upu. O le upu, o le upu o le ola. O le upu foi, o le upu moni, o le upu, o le upu a le Atua. O le upu foi a le Atua na matua alofa lava ia i tatou, le mafuaaga na liutino tagata ai le upu. Glory to God, hallelujah. O lea e tautau atu ai, hallelujah. Ua matuai faaali tinoina mai le upu. Ona e i ai foi la le manaoga lenei, e manaomia la lo tatou faatuatua faatasi atu i ai i le upu aua lea ua fetalai ai Iesu Keriso. Ua pupula mai foi le malamalama i le pouliuli, ae le i manumalo i ai le pouliuli. Ua tau mai ia i tatou, o le Atua lea tatou te tatalo i ai ma le Alii lea tatou te tatalo i ai, o le Atua manumalo. Na oo mai ai le mea o le pouliuli lea, o le pouliuli e faaleaga le malosi, e faaloto vaivai, e faalavelave i le soifua maloloina. A o le tala a le Tusi Paia, e le i malo i ai le pouliuli i le malamalama lea o le Atua. Ua fai mai na ou sau ina ia outou maua le ola, maua atili ai lava. Oh, glory to God. Hallelujah. Ieova lo matou Tama Paia e. O lau lava upu, o le upu na liutino tagata. Ona e i ai lou finagalo ina ia matou matuā malamalama ma talitonuina le mana o lo o i lau upu. E le i faapena ona liutino tagata fua lau upu. O lou finagalo ia o matou malamalama ma faatuatuaina le mana o lau upu. Faafetai ai lea le Atua soifua. O oe lava o le Atua mai le vavau e oo atu i le faavavau. O lou finagalo, aua ne i fano se tasi e faatuatua ia te oe. O le oo mai o le manaoga lenei, ua matou tutū faatasi atu ai i ou luma i le Suafa manumalo Iesu Keriso. Ua matou faalogologo nei i lau upu e le manumalo se pouliuli i le upu o le malamalama, auā o oe o le Alii o le malamalama. Lo matou Tama Paia e, e matou te ole ai ma le agaga faafetai tele lava. O a mea le auga uma le fili, o mea faiaina. Aleluia. Ua uma ona faiaina mea uma i le suafa manumalo Iesu Keriso. Ua faaali tinoina mai le alofa o le Atua ia te i tatou ina ua maliu Keriso. Aleluia, ma toe tu manumalo mai e faailoa ia i tatou uma o lo o ia te i tatou le manumalo e manumalo ai nei, e manumalo ai foi le ola e faavavau, le olioli le fiafia, le manuia tamā faauu ma faamanuia atu i lau fanau uma lava o atunuu mamao ua matou faalogo atu ai ua taua, o uso ma tuagane, o aiga, Ia e le gata foi lea, o i maua ua, o i matou ua taua o tagata o le Atua. O i tatou uma, o e ua talia Keriso e avea ma alii ma faaola, o i tatou e aiga, o i tatou o fanau a le Atua. Ua tatou tutū faatasi, faafetai ai lea Tama, i lou Suafa Iesu. Amene. Ma amene. Malo. Sau. O Iesu. Okay. Ia, malo saga, viia le Atua. Atonu o le a tatou tatalo mo le malo. Ia, malo Niu Sila o lo o tatou ola ai lea e fai mai Paulo tatou tatalo. A saga, fai soo a saga nei, nei tatalo. Ia po o a nisi tatalo e aumai, a o le a ou amata i le Malo o Niu Sila. Oi, mm -hmm. piki ia e oi. Ieova o au lo matou Tama e sii atu i lau afio o matou taitai. Mai le Palemia seia oo mai lava i se fou faatoa e fou atu i le Malo. Le Atua, matou te talitonu e le e le faigofie le galuega le Atua. Ua matou vaaia sa asiasi atu i Samoa, ua matou vaaia sa i isi nuu motu o le Pasefika le, le matou taitai. Matou te tatalo le Atua mo le filemu le Atua, malupuipuia ia ma si ona aiga le Atua e. Pe matou te palota i le National, o le matou tofi o le tatau na tatalo mo le Malo. Tama, ia avatu le, avatu le poto, avatu le poto paia mai lau afio e se, e soalaupule ai le Atua fuafuaga mo le Malo le Atua e, aua le manuia o matou tagata. Tatalo le Atua ia i ai le filemu i Maota Fono, so o se tasi o lo o mau tofi i le Malo i lenei vaitau. Le Atua e i ai lava taimi matou te faalogo atu ai, pei lava a sasi isi mea, pei e faaitutasi, ia a o matou mafaufauga na, a o lau Afio e te pule le Atua. Tofi atu, tuu atu ni mafaufauga fou le Atua, le Atua. E le o i o ona o nisi, ona o le lelei o le finau. E le i matou palotaina le Atua ona o nisi itu na matou palotoina, palotaina. O lona o lo o i ai le faamoemoe ia i latou, auā le atunuu ma le fia manuia le Atua e. Sui uma o Samoa o lo o mau tofi mai lenei taimi, faamanuia i latou, ia i ai le fofoga lelei, a Saga. Amen. Le fofoga lelei le Atua e fai ai upu o lo, e fai ai upu o le Malo le Atua, e taimi e valaauina ai le Atua, e tutū ai mo i matou e tutū i le va tagata o le Pasefika, ia ma isi le Atua e matou vaai atu i le feoai, malutia i, i mea o lo o feoai ai le Atua e, aemaise lava o le, atonu o le mea e sili ona matou iloa, o le mea tau tupe lava le Atua, auā o lenā e faagaoioi ai le Atua. Ia e faamanuia ma e sa faamanuia ma e saga faamanuia lososia, le sosia o tupe a Niu Sila le Atua, auā le manuia o lo matou atunuu. Ia le Atua, o si tatalo lea le Atua, a ua e silafia le Atua, faamanuia i latou uma aiga, faaipoipoga, fanau le Atua. Ia i ai le manuia i lo latou tulai mai i lenei vaitau ona o Keriso. Amene. Hallelujah. Praise God. Tailoa me e esi tatalo le fia fai sau faamolemole Yeah, Sam. go for it sis. Yeah. Hallelujah. O le tatalo mo faamalologa i faafeagaiga ma faletua. Yeah. Okay. Hallelujah. E talitonuina o lo o i ai i latou o le o e o lo o manaomia ia ae o i tatou foi tatou te tataloina mo tatou matua faaleagaga. Aleluia, fai mai, ua molimau Ioane ia te ia, ua alaga atu, ua faapea, O ia lenei sa ou fai atu ai, o le mulimuli mai, e sili o ia ia te au, auā o ia na muamua ia te au. O lona tumu, ua maua ai e i tatou uma lava le alofa tunoa e faaopoopo i le alofa tunoa, auā ua tuuina mai e Mose le Tulafono, a o le alofa tunoa ma le mea moni mai iā Iesu Keriso lea. Aleluia. Tatou tataloina. A lea ua fetalai mai le Afioga Paia a le Atua. E tatou te tatalo ai mo auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o manaomia ai le faamalologa. Ae le gata foi lea, o totonu aai o gasegase. Thank you, Lord. I le Suafa manumalo Iesu Keriso lo matou Atua, o le faauuga mana a lau afio. Aleluia. O lau upu ua uma ona e tuuina mai ia i matou, e matou te mafai ona matou tatalo ma le faatuatua. Fai mai au afioga, a matou faatuatua atu ia te oe, e te faia lava. O lana la matou tatalo i lenei afiafi. Faafetai ai lea le Atua i le suafa manumalo Iesu Keriso e te faamanuia i alii ma tamaitai fomai. O i latou uma o e o galulue ai totonu o falemai. Amene. Rest homes. Yes, Lord. Oh, hallelujah, lo matou Atua. I totonu foi o ia falemai, o lo o vaaia ai ia mafatiaga o le loto momomo ona ua leai ni aiga. Ae a oe Keriso Iesu, avea oe ma aiga o lau whanau. Ioe, o i latou foi e o atu e asiasi ai, faamanuia ia te i latou. Suafa manumalo Iesu Keriso o le Atua, avatu le viiga o le faamanu foi ma le faafetai ona o lau gatogi o lenei aso sa matou i ai. Faafetai ona o le poto ma le atamai, toatele nisi na vaaia ai latou te iloa anaana ia te oe, ina ia aua ne i mitamita se tasi i se poto ua maua. A ia mitamita ona o oe Iesu Keriso ua e faia mea uma lava e lelei ai, e manuia ai, e solo lelei ai, e tamaoaiga ai, e fefaamagaloaʻi ai. Aleluia! E ola fealofani ai, aua o lau Afioga lea le Atua. Ia sili lava ona matou fealofani. Sili ona matou faamuamua oe, ona e faamuamuaina ai lea o mea matou te mananao ai. Aoga, galuega, leitio, aleluia, o mea uma e i ai. Faamanuia i pisinisi. Le Atua i totonu o lenei Malo ma Malo Samoa, Malo uma o lo o i ai ou tagata. Ua matou lagonaina ua i ai faigata ua oo mai, ae o faailoga lava ia na e fetalai ai, o mea nei e tutupu pe a lata i lou toe afio mai. Ae tatalo, umia le soifua ma le ola, le faasoa foi a nai ou tagata ua filifilia, ua latou talia oe Keriso e avea ma alii ma faaola. Ae o le tatalo foi, A i ai se tasi o faafogafoga mai i lenei afiafi ina e te le i taliaina lava Iesu Keriso, po o ua toe foi i tua, toe sau. Sau manu o i ai le avanoa, o lo o i ai le taimi. Tamā, matou te tataloina ai lenei tatalo. Alofa mai, avatu le agaga uma o i latou uma faapea atu, Iesu, faafetai tele lava i lou afio mai. Ae afio mai i o matou loto, e avea oe ma alii ma faaola o matou olaga, seia e toe afio mai. O le tatalo lea. Faafetai tele lava Agaga Paia, e te galueaiina mea uma lava, aua o oe o le fesoasoani sili, ua e afio mai i lalo nei e taitoaluaina o matou tagata, ma tagata uma lava e anaana ma talitonuina le mana o lau afio. E ala iā Keriso Iesu le valaau. Amene ma amene. Amene Sau ia. Atonu o le Atonu Samoa e malo lava malo le tatalo. Faamalo, faafetai atu i le social media a ua tatou oo mai i le siui. Social media ne i te i lava ua i ai se isi na sasi ia maua ana na maua mai e sau. Faafetai. Thank you. Thank you to everybody on social media from overseas and also New Zealand. Glory. Tatalo, tatalo foi i le Atua e. Ioe matou te tatalo mo o autalavou ma maota ma aiga le Atua, matou te faafetai ua kava, ua fai sina lautele o le tatalo i lenei afiafi. Ma o le agaga lena o le tatou polokalame. A o le i ou fa atu fai mai, o le malie ai lou manao i mea lelei, o le faafouina lou taulealea, faapei o le aeto. Ia o siui na, malo Samoa, faafetai, ia e le o matou, a o lana afio, o le auaunaga mo ia, faamagalo se sese, a ia manuia tele le alo atu i le vaiaso sa ua oo mai. O Salome Mitiomoe lenei. Oh, glory to God. Hallelujah. Maualuga le viiga o le Atua Samoa i lenei afiafi. O le tou auauna lenei o talosaga Puletiu Atoa Seiuli Puletiu Atoa Tofa ia. Soifua ia Samoa. Ia, amene. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah. Amene. Le Alii e le Atua. Amen, Lord. Glorify your Le name. fai mea e mafai. Au galuega e lelei matou te o Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Le tupu o le au paia, le tupu e ola E tonu maua mausali O au mea na e fai. Amen. Hallelujah. E o mai uma atunuu, atunuu E ifo ia te oe, oe Aualo malofi le Amen. Viia Ieova. Ua faatuina Oh, glory to God. Hallelujah, Jesus. O ai se na te le matau I lo matautia. Amen. Hallelujah. O lou suafa Ieova e O ai se le vivi. Amen. E o mai uma atunuu, atunuu E ifo ia te oe, oe Aualo malofi le mua Ua faatuina mai. Amen. Hallelujah. E o mai uma atunuu, atunuu E ifo ia te oe, oe Aualo malofi le mua Ua faatuina mai. Amen. Ua faatuina mai. Amen. Ua faatuina mai. Malo, malo, Praise God. Ia, lena o le siufoga matagofie lena o le tamaitai ia Fua Fiva Mose. Ma le pese lena ua taualuga atu ai le tatou polokalame o le Malo, le Malo e mamalu. Ia, o le Malo foi o le Malo e filemu, e le pei o le Malo le feola ai ma soifua ai tatou ua na o le vevesi le mea lea. Ua na o vesiga mea ia e i ai i Malo a tatou nei. A, ia fai o lenei Malo, ia o le la Malo, ia o lale foi Malo. Ae vaai, na o vevesiga mea ia e maua i Malo a le lalolagi. A o le Malo i luga, fai mai upu o le pese, tusi pese a le EFKS, o le Malo e mamalu, o le Malo e filemu. Ma e vaai, se ai aga faapena Malo ia e te soifua ma ou ola ai. A, leai se mea e vevesi ai fua tatou. Malo mamalu ma se Malo filemu, lona uiga e pretty mea uma. A. Ia, ua taualuga atu ai le tautua nai tina. Pei ona i ai le tatou polokalame masani ai i afiafi o Aso Faraile. O se avanoa taua e faapena ona tatou tulivae ma tatou tatalo atu ai i luma o le Atua e ala i lana faamalologa ina ia ufitia ai tatou. Ia, ma faapena ona pai mai lana faamalologa, aemaise lava i latou o lo o feagai ma ma'i o le tino. Tatou ua aumau i Niu Sila nei ma so o se kelope o lenei lalolagi, Ausetalia, ia ma o i Amerika, aemaise si o tatou atunuu o Samoa, toatele i latou lea e faimalaga mai e sii ma'i mai. A, ia, e ui lava la e i ai nisi e, e faapena ona toe foi ma le fiafia ua maua le malosi, ae i ai foi nisi e toe foi ma loimata maligi ma le ao pogisa, ona o tulaga matuia o gasegase e pei ona tatou i ai. Ia, ui lea, faapea o lea o faimalaga mai mo saili togafiti mai lenei atunuu, agalelei le Atua i lana faamalologa. Tatou loto tetele, tatou tatalo i le Atua, ia, o ia na te faamalolo o tatou tagata. Ia, a faapea foi o na e feagai le fanau ma ma'i o le tino, ia vaai faalelei si au fanau, ia aemaise oulua o matua, ia faapena ona ave le faamuamua i le soifua maloloina. Aua a faaletonu ma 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 foi lele ma ma ma'i oulua matua po a, ia ua faaletonu foi ia le tausiga o le aiga, aemaise pe a faapea na o oulua e galulue ae aooga le fanau. Ai vaega lena e ave i le lua faamuamua, faalogo atu ua le gafatia e le tino ona faigaluega, ia ave se aso malolo, moe faasoloatoa, faafilemu lou mafaufau. O le isi tagata e le mai, e ala ana mai o le vevesi fua o le mafaufau. Ioe. Ae a sau se isi faalavelave mai Samoa, matuai matautia le saogamea, matuai toatuli, matuai e ifo toele i lalo, faapasi. Ia sau lava le faalavelave na pasi ane i ou luma, a. Ia, na koe ai foi le luga, na e ke soifua malo, tusa lava pe faapapakiu mai oe i sau. E le faiga o sau saoga, a. Tusa lava pe liuliu mai oe lau vaega lea i Samoa, a o lo o e soifua maloloina lelei, a. Ia, ma manuia au mea uma e fai i totonu o lou aiga. O le isi foi taimi e tele ai tatou mea fai i totonu o ekalesia, e tatou te fiu e tau taofi le vaega lena. E le mafai ona mafai ona tatou taofia, leaga o le mea na e soifua ma ou ola mai ai. Ae vaai oe, o le mea foi lena na aumai e le Atua le mafaufau, e mafaufau ai, faapoto ai, e faatonu ai. A, ai loa ua le talafeauga ma lau faasoa, o le tulaga foi lena, o le ifo lava e tasi. O le matuai toatuli lava, ifo toele i lalo, faapasi lena faalavelave. A, ave lau faamuamua i lou fale, o lau taavale, o lau moli, o lau paipa, a, mea uma na ave lau faamuamua. Ae alu la le lotu, ke alu la le lotu lea ke fiafia. Aga foi lea ua faapasi mea tatau ona fai muamua, a. Ae aua le avatu le fai saoga mea le lotu e tai $1000 na muamua le i o lau $1000 ae la le e atu tamaiti suesue atu le kapoti ae feosofi mai fafo mogamoga e leai ni meaai i totonu. O le mea la lena. E oso ai foi lou mai i le isi taimi. E ke mai, lea ua fai atu sao ia, e ke gasegase ma e mai e le mea lena. Ioe, a o kākou, ia, o le mea lava e tatau ona fai e kākou i le taimi lenei. Kua ifo toele, o kākou tatou faataitai ni tatou ifo toele i isi taimi. Ia, ae le o le sau o le faalavelave, sau tau lou mafaufau, ia, ova faasoloatoa, a. Ia, leai se taimi e te lua mafuta ma le tina o le aiga. Ia, uma ane ua e sau i le fale ua leai se tina o la ua alu e bingo. Pi tasi! A, ke fiu e sue lou toalua. Pi lua! La e bingo mai oi. I le parakaiso. A, ioe. O le mea la na e fai ma faamalolo lou mafaufau. Ioe. Aua o mea foi na e vevesi ai foi ma faaletonu ai le lua aiga ma le tina, ia o lou ova faasoloatoa, ioe, ae pau nei ni ova e le omai ova taimi peisilipi. Faafetai nai tina mo le tatou polokalame o le tatalo lenei afiafi. Ia, faamoemoe o lena ua maua se faasiligamalosi mai ia tatou polokalame o lenei po. Ia, ma stay safe, ia, ma stay healthy, a, toaga e kolegi, ia, ma soia le ai ulu puaa ma le mama'i se ua sioki le fualaau. Ia, ma vaai lelei le tina o tamaiti. Ia, ma vaai lelei tamaiti. A o i ai ma nisi kiga i tua atu, ia, vaai faalelei ma na kiga. Ioe. Oi so. 14 minute na ta lea o le 10. Ta le 10, ou savalivali le matou aiga. Ioe. Kalosia ae le susui atu lau kapoki ae feosofi mai fafo ni mogamoga. Oi so. Matautia foi sole. Ia, tala milo oi kalofa i se o sister ngae lava ke ngae i Kalaesekeke. Alofa atu tala ua lagolago time. Ah, faamoemoe ngae ke manuia i le alofa o le Atua. Ia, faamoemoe foi ngae maua lou soifua laulelei auā ia le tautuaina o le tatou atunuu i le aai o Keriso. Ia, mo foi se na avanoa tingo mai tatou eva pe taeva i luga o le ta polokalame. Ia, ua misi atu lava foi ia ia lou siufofoga matagofie, aiga maua lo foi oe lale e le koe tingo mai. Alofa atu tala, faafetai le faatasi mai. 13 minute ta 10. O aso foi ua lelei, o aso foi ua masei. Se mafutaga e mafanafana, ae valavala i vasa. Tu'u fesiligia ou manatu, e masalosalo fo'i lagona. Mai le aano moni na me uma, sa afia i ave o le alofa. Afia tino se manulele, e lele atu i nuu ese. Se umanoni o te fia momoli, se ia lou faamaoni. Anu sa lenei sami, pe anu supo ia le ele ele. Alofi vai momo o lo'u alofa, tafia uiina sou lagona. Alofi vai momo o lo'u alofa, tafia uiina sou lagona. I se matagi malosi, e ia lo'u faamaoni. Ae ou te tautino pea lou alofa, Te le masani o i ou lagona, Te le masani o i ou lagona. Filo oi malo tetele, E ua tasi lava oe le pele. Ae ou te tulivae i luga o le alofa, E lou tamae talia ou manaoga, Lenei mafutaga ua galala i le kologa, I lo'u fia vaai, suga i ou fofoga, Ae agi mai ai ia se matagi malu, Se i momoli atu ai o lo'u fatu. Pau o le ao lo'u mana'o ia iloaina, Lo'u igoa i lou laulau faiva. Ae ou te tulivae i luga o le alofa, E lou tamae talia ou manaoga, Lenei mafutaga ua galala i le kologa, I lo'u fia vaai, suga i ou fofoga, Ae agi mai ai ia se matagi malu, Se i momoli atu ai o lo'u fatu. Pau o le ao lo'u mana'o ia iloaina, Lo'u igoa i lou laulau faiva. Lo'u mana'o ia iloaina, Lo'u igoa i lou laulau faiva. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa. On 1593 AM. Ua loa le tautua a le Pacific Finance i nonogatupe mo so o se faamoemoe, maliu, faaipoipoga, aso fanau, saofai, faigamalologa ma so o se faalavelave. Apalai nei loa i le pacificfinance.co.nz pe valaau i le 0800 744 227 e talosaga sau nonogatupe i le va o le $500 ma le $20,000. E 2 minute e fai lau talosaga online www.pacificfinance.co.nz ae tasi le itula e faatali ai se tali. E i ai aiaiga faapitoa. Valaau loa le Pacific Finance Limited i le 0800 744 227, 0800 744 227. O le Casa Beds and Appliances o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Mai moa i lau fetu Samoa, le au lakapi liki a tamaitai Samoa. I le Aso Toonai nei, le aso 2 Novema, i le 5 e tea i le afa le 5, i le malae a le Go Media Stadium po o le Mount Smart Stadium, i lana taaloga faitaulia ma le Fiji Bulikula. O le avanoa faaauro lenei mo lau fetu Samoa mo le ofi atu i le ipu o le lalolagi i le tausaga fou i Farani. Faatau loa sau ticket i le ticketek.co.nz e tapuaia ai lau fetu Samoa. Ona taualuga i le taaloga mataina alii i le va o le Kiwis ma le Matema'a Toga i le 5 e tea i le 8 i lea afiafi. Go Fetu Samoa! Afia maua sosa Omega Cut Ia na lou igoa Omega Cut Savale taugofie Omega Cut Vili mai loa i le Omega Cut. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le keisi le Omega Cars. O le Ardas Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le Ardas Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le Ardas Travel. 1593 Amo Radio Samoa. 4 minute le tona tala o le 10 o le taualuga na o le tatou polokalame ma le tatou evaevaga lenei foi afiafi o lona aso Faraile. Momoli atu le faafetai tele, ia, mo outou uma lava na mafuta mai ma taliaina foi le tatou tautua i lou maota ma lou laoa tonu o lau taavale ma so o se vaega, ia, ma so o se atunuu o lo o e mafuta mai ai. Tatou paaga uma lava i luga o le Facebook page ma le tatou YouTube channel. Agalelei le Atua ma outou uma lava, manuia malologa o lenei po, fuafuaga o le faaiuga o lenei vaiaso, manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia, a faapoipoga, aso fanau ma nisi vaega e faatonuina le aso a taeao, faatasi ma le sauniga a lotu i le aso Sa. Ia, tatou feiloai lea i le aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sausiufanua seuseu faasoifua ia. Anoa e lo'u loto.